miˬ nawˬ laˇ ve, Yeˍsuˆ ngaˬ htaꞈ shehˍ k'ai laˇ ve pa taw, ngaˬ bon lawˬ tuˬ teˇ chi kaꞈ maˇ cawˬ maˇ cawˬ taˍ. Ha lehˬ dawˇ haˍ ve hk'aˬ hk'e g'a tuˬ htawˇ, yawˇ ngaˬ geh chehˇ leh gaˬ laˇ ve, gaˬ laˇ ve, miˬguiˬ chi hk'oˆ ngaˬ a shaꞈ leh teˇ nyi ngaˬ htaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha mvuhˇ miˬ lo k'ai tuˬ, g'uˇ leh ve hk'aw lo yawˇ shiˍ k'ai htaˇ, Haˍleˍluˍyaˍ, k'a muiˬ tuˬ yoˬ, k'a muiˬ yoˬ. G'uiˬsha bon pa taw ngaˬ venˇbaˆ po peuˬ po peuˬ, chaw awˬ suhˍ k'awꞈ hpehꞈ la peuˬ hpehꞈ peuˬ. Chi pa taw teˇ nyi le le ha lehˬ leh, k'a muiˬ hkawˇ hk'a chiˇ mvuh chehˇ ve, chiˇ mvuh ve, ha lehˬ dawˇ sha htaˇ yawˇ shehˍ k'ai laˇ hk'e shehˍ laˇ tuˬ hk'aˬ htaˇ yawˇ naˍ laˇ bon g'a. Yawˇ ve bon hawˉ lo chehˇ tcuh laˇ leh, ha lehˬ dawˇ sha tuˬ piˇ laˇ ve, Yeˍsuˆ ngaˬ htaꞈ shehˍ k'ai laˇ ve pa taw, ngaˬ bon lawˬ tuˬ teˇ chi kaꞈ maˇ cawˬ maˇ cawˬ taˍ. Ha lehˬ dawˇ haˍ ve hk'aˬ hk'e g'a tuˬ htawˇ, yawˇ ngaˬ geh chehˇ leh gaˬ laˇ ve, gaˬ laˇ ve, miˬguiˬ chi hk'oˆ ngaˬ a shaꞈ leh teˇ nyi ngaˬ htaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha mvuhˇ miˬ lo k'ai tuˬ, g'uˇ leh ve hk'aw lo yawˇ shiˍ k'ai htaˇ, Haˍleˍluˍyaˍ, k'a muiˬ tuˬ yoˬ, k'a muiˬ yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ ceuˬ le le awˬ pon G'uiˬsha ve bon aꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ ve awˬ bon pa taw ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ hk'awꞈ caˇ ve kaꞈ le, yaꞈ nyi awˬ teˇ jaw biˇ-oˬ ve shawˉ k'o, awˬ suhˉ k'awꞈ taiˍ k'o, hk'awꞈ nawehˬ caˇ paˍ tiˉ k'o hk'awꞈ suhˉ nyi hpehꞈ tuˬ yoˬ naˉ. Nehˬ awˬ hk'awꞈ nawehˬ maˇ caˇ ve pa taw leh hk'awꞈ suhˉ kaꞈ maˇ shiˍ-oˬ hehˉ le. Yaꞈ nyi awˬ 12 nyi teˇ jaw biˇ ve yoˬ. Shawˉ k'o hk'awꞈ suhˉ k'awꞈ taˍ loꞈ-e ve, chi pa taw leh hk'awꞈ caˇ ve kaꞈ ha lehˬ k'a g'a te taˉ peuˬ ve pa taw, teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ shawˉ aꞈ taˍ leh, toˇ caˇ yiˍ caˇ k'ai tuˬ gu chehˇ taˍ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'awꞈ zuhˬ ha peh toˇ k'ai ca caˇ g'aꞈ caˇ k'ai leh awˬ bon g'a piˇ-oˆ tehꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve ciˉ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, online hk'oˆ chehˇ ve maˇ k'oˆ, kuiˬ chaw hkehˉ chaw teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui KBBS lo siˍ miˉ ca henˇ la taˍ ve ngaˬ hui awˬ na mvuhˇ miˬ ve shaˍ shaˍ ma teˇ g'aˇ le le htaꞈ maˇ k'oˆ, ha lehˬ ha k'a Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Chi teˇ shiˉ awˬ hk'aw leh aˬ miˍ suh ve pa taw, awˬ mvuhˇ hpeˇ aˬ miˍ hoˆ aˬ laˇ ve yoˬ le. Pa taw leh caꞈ nawˬ ve pa taw loˍ ve ceh hpaw a ve kaꞈ, teˇ g'aˇ le le ciˉ dawˇ nawˇ taˍ laˇ sheˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ shiˉ nyi chi awˬ ngaˬ hui Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ ve aˬ htoˇ shiˉ nyi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Muiˉ paw shaˍ shaˍ naꞈ nehˬ htaꞈ dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi tehꞈ fuiˍ teh taˍ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ponˬ laˬ ve aˬ puˍ shaˍ lonˉ caˬ leh ve awˬ co-e htaˇ ngaˬ hui awˬ na aˉ va mvuhˇmiˬ lo bon yaˇ teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ k'awꞈ gu kawˍ tuˬ awˬ pon k'oˆ leh, muiˉ paw shaˍ shaˍ naꞈ nehˬ tehꞈ k'oˆ leh, shawˍ teh piˇ leh awˬ hk'a leh, pu taˇ shaw piˇ ve awˬ hk'aw lo bon tcuhˉ peuˬ ve bon kanˉ teˇ hpaˍ te laˬ chehˇ ve yaꞈ nyi hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ na ngaˬ hui aˉ va mvuhˇmiˬ lo haˍ kuiˬ teˇ maˬ cawˬ ve awˬ na lo cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ pu taˇ shaw hpoˆ leh chaw hawˉ feu laˇ ve awˬ maˇ hpehꞈ. Chaw hawˉ shaw hpoˆ leh awˬ na pfuhˇ keu ve awˬ hk'aˬ ma kaꞈ hpehꞈ ve chi ve yawˇ hui ve awˬ liˇ le. K'o k'o ngaˬ hui, k'o k'o yawˇ kaꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui a hpawˇ chaw paˆ poˆ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yawˇ ga piˇ g'a tuˬ ve awˬ pon pu taˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ chi awˬ muiˉ paw shaˍ shaˍ naꞈ nehˬ htaꞈ dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, bon lawˬ la ve awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ pu taˇ g'a ga tanˇ piˇ la tuˬ awˬ pon htawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ shinˉ nyi mvuhˇ lawꞈ k'aw bon lawˬ hpehˇ a laˇ ve le. Yaꞈ nyi hk'e bon lawˬ hpehˇ a ve hk'awꞈ nawˉ teˇ naˍ riˍ hk'e ve awˬ yanˇ htaꞈ tanˬ leh, Sunday school laꞈ shawˍ piˇ pawehˇ te tuˬ yoˬ. Hoˆ pawehˇ tiˉ k'o maˇ heˆ aw. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui mvuhˇ cuˇ yehˬ taˍ hpaw a laˇ ve htaꞈ tanˬ leh ngaˬ hui Sunday school henˇ laˬ ve hk'e liꞈ na ve, liꞈ na leh naˍ baꞈ teˇ nyi shehˆ awˇ g'a ve teˇ shiˉ kaꞈ maˇ haˆ maˇ k'ehˆ ve teˇ hpaˍ laꞈ shawˍ piˇ ve chaw teˇ hk'awꞈ le te laˬ chehˇ ve hk'e, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ mvuhˇ lawꞈ k'aw tcuh bon lawˬ hpehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, teˇ pawˆ tiˉ laꞈ shawˍ piˇ pawehˇ te tuˬ yoˬ. K'o bon lawˬ peuˬ a k'o, teˇ pawˆ tiˉ caˇ ve dawˬ ve kaꞈ te a leh, teˇ pawˆ k'awꞈ loꞈ la leh laꞈ shawˍ piˇ ve kaꞈ te tuˬ cawˬ ve awˬ lawn teˇ naˍ kaꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ k'o ngaˬ hui cuˇ yehˬ kaꞈ liꞈ kaꞈ na k'ai leh, meuˇ meuˇ cuˇ yehˬ chi hoˆ k'ai laˇ-oˬ ve pa taw, Sunday school laꞈ shawˍ piˇ ve hoˆ pawehˇ teˇ maˬ te tuˬ yoˬ tehꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ hk'aw leh shawˉ pawˍ le, shawˉ pawˍ shaˉ g'uˇ hk'awꞈ nawˉ mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ shehˆ naˍ riˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ceˇ cawˬ committee awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ leh Shiˉloꞈ shehˆ lo chehˇ taˍ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ, uˉ seˍ miˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo yehˬ k'a bon lawˬ ve cawˬ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ awˬ meh meh ve bon lawˬ ve cawˬ ve. Chi pa taw committee awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ leh ngaˬ hui Shiˉloꞈ shehˆ ve yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ shawˉ pawˍ mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ shehˆ naˍ riˍ k'o, uˉ seˍ miˇ ve yehˬ k'a hk'aw yehˬ k'a bon lawˬ ve cawˬ ve tehꞈ teˇ g'aˇ le htaꞈ k'awꞈ shiˍ k'awꞈ kaˇ laˇ ve yoˬ. Leh awˬ nu teˇ maˬ awˬ hk'aw leh ngaˬ hui yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ k'o yaˇ miˇ, hawˉ hk'aˆ k'o hawˉ hk'aˆ, yaˇ nehˬ k'o yaˇ nehˬ le, yaˇ ehˉ k'o yaˇ ehˉ, a shu yawˇ ve htaꞈ naˆ yawˇ kanˉ hk'a gu leh te laˬ chehˇ ve yaꞈ nyi hk'a gaˬ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, yaˇ miˇ awˬ moˍ awˬ hk'aˇ gu taˍ ve hk'e awˉ lawˉ peuˇ ve teˇ pawˆ ngaˬ hui awˬ kaˍ awˬ nu ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ geh awˬ chawˇ paˆ muiˬ daꞈ ve htaꞈ te tuˬ awˬ pon gu taˍ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, yaꞈ nyi Nawˇ hpaˇ yaˇ miˇ awˬ moˍ leh Hoiˍ hkanˇ yaˇ miˇ awˬ moˍ, aˬ moˍ sha g'uˇ hk'awꞈ nawˉ chi teˇ hkui bon lawˬ hpehˇ aˉ k'o teˇ pawˆ tiˉ k'ai tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw mawˬ tawˍ kaˇ g'aꞈ paˍ teˇ hpaˍ ngaˬ hui a shu yawˇ shiˍ k'oˍ cawˇ ve haˆ haˆ shiˍ k'oˍ aˉ leh k'ai tuˬ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ shiˍ veu leh ngaˬ hui Hoiˍ hkanˇ lo k'ai leh, suhˍ iˉ bon lawˬ ve maˇ gaˬ sheˍ ve awˬ yanˇ awˬ kaˬ lo yaˇ miˇ ma awˬ chawˇ muiˬ daꞈ ve bon lawˬ ve teˇ maˬ te k'ai tuˬ cawˬ ve yoˬ. Yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ k'oˆ piˇ taˍ ve maˇ k'oˆ, maˇ k'oˆ piˇ a laˇ ve maˇ k'oˆ, chi teˇ hkui hk'a peu-eˬ k'oˆ k'oˆ laˇ ve yoˬ. K'ai g'a ve chaw teˇ g'aˇ le le k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ g'a ga k'ai laˇ tuˬ ve htaꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ k'o Hoiˍ hkanˇ chaw teˇ hpaˍ cawˬ kaˬ lo laˬ leh awˬ chawˇ muiˬ daꞈ ve htaꞈ te tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ hk'aw leh ngaˬ hui mvuhˇ lawꞈ k'aw bon lawˬ hpehˇ aˉ k'o mawˬ tawˍ kaˇ g'aꞈ paˍ teˇ hpaˍ a shu yawˇ shiˍ k'oˍ kuiˬ haˆ shiˍ k'oˍ aˉ leh teˇ pawˆ oˇ kaˬ lo Hoiˍ hkanˇ lo k'awꞈ shiˍ k'ai piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e te yaˇ miˇ awˬ moˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh shiˍ laˇ tuˬ ve awˬ ngaˬ hui ceˇ tuˬ nehˬ yaˇ miˇ htaꞈ naˆ yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ ve teˇ hinˉ teˇ hinˉ hpu tanˇ g'awˆ taˍ ve cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaˇ miˇ awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ a shu yawˇ awˬ hpawˇ lo cawˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ geh lo k'ai leh teˇ hk'awꞈ le le g'awˆ jaw meuˍ ve hk'e, yaˇ miˇ awˬ moˍ ve teˇ g'aˇ ve teˇ hinˉ ve hpu tanˇ htaꞈ g'awˆ leh ngaˬ hui nehˬ hk'aw lo piˇ k'ai tuˬ awˬ pon awˬ lawn k'awꞈ kaˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve chi teˇ shiˉ gaˬ la ve teˇ g'aˇ le le hk'oˆ G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh g'a piˇ-oˆ. Hk'a peu-eˬ teˇ geh tu leh ABC uiˍ la mvuh la piˇ k'oˆ ve mawˇ htuꞈ htaꞈ teˇ geh tu leh k'a chiˇ mvuh-a veuˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ cawˇ cawˬ hkawˇ yehˬ moˍ teˇ pawˆ teˇ hkawˇ yaꞈ k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan te piˇ lawˬ-oꞈ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ k'ai laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. A menˬ. G'uiˬsha bon nawˬ ka tiꞈ yeˬ jaˇ, nawˬ ha k'a ve maˇ htaiˍ maˇ pa peuˬ. Nawˬ hpehꞈ cawˬ ve hk'e co co hpehꞈ chehˇ, hk'a htaˇ kaꞈ hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ka tiꞈ yeˬ jaˇ, nawˬ ha k'a ve maˇ htaiˍ maˇ pa peuˬ. Nawˬ hpehꞈ cawˬ ve hk'e co co hpehꞈ chehˇ, nawˬ ha pehˍ yeˬ ve ngaˬ shiˍ. G'uiˬsha nawˬ lehˬ ka tiꞈ yeˬ jaˇ, ngaˬ loˍ ve hk'a peu-eˬ nawˬ peꞈ laˇ. Teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi nawˬ ha k'a ve teˇ ceuˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ g'a mawˬ chehˇ. Nawˬ ha k'a ve hk'aw lo awˬ bon awˬ shiˍ cawˬ ve, G'uiˬsha nawˬ ka tiꞈ yeˬ jaˇ. Mvuhˇ k'oˍ mvuhˇ kaꞈ yaꞈ caˇ tiꞈ yaˇ, caˇ veuˬ yaˇ mvuhˇ nyi ha pa meuˇ keu, hk'a pa taˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ mawˬ htawˇ, hk'a htaˇ kaꞈ hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Mvuhˇ k'oˍ mvuhˇ kaꞈ yaꞈ caˇ tiꞈ yaˇ, caˇ veuˬ yaˇ mvuhˇ nyi ha pa meuˇ keu, hk'a pa taˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ mawˬ htawˇ, nawˬ ha pehˍ yeˬ ve ngaˬ shiˍ. G'uiˬsha nawˬ lehˬ ka tiꞈ yeˬ jaˇ, ngaˬ loˍ ve hk'a peu-eˬ nawˬ peꞈ laˇ. Teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi nawˬ ha k'a ve teˇ ceuˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ g'a mawˬ chehˇ. Nawˬ ha k'a ve hk'aw lo awˬ bon awˬ shiˍ cawˬ ve, G'uiˬsha nawˬ ka tiꞈ yeˬ jaˇ. Gaˬ la taˍ ve chaw moˍ k'aˇ meuˬ liꞈ teˇ g'aˇ teˇ taw g'aw hk'awꞈ daꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon k'aˇ meuˬ liꞈ naˍ baꞈ awˬ jaˇ hpawˇ 420, naˍ baꞈ 420 haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn. 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 13, ka naˆ ehˉ 1 te leh 10 hk'a gaˬ leh 13 hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ chaw yaˇ ve tawˇ hkawˇ leh mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ ve tawˇ hkawˇ yaw puiˉ ve htawˇ, haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ k'o, bon lawˬ k'oˍ dawˆ ve awˬ hkawˇ leh shehˍ hehˆ ve awˬ hkawˇ hk'e ceh ngaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ shu htaꞈ pehˬ piˇ taˇ piˇ leh, ngaˬ awˬ to htaꞈ kaꞈ aˬ miˍ tuˉ taˇ piˇ ve htawˇ, haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ k'o, ngaˬ teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ g'a. Haꞈ pehnˇ ve lehˬ, maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ te puiˉ. A shu yawˇ awˬ to awˬ pon maˇ ca puiˉ. Nyi ma maˇ zuhꞈ puiˉ leh, shu awˬ hk'oˆ venˇbaˆ maˇ taˍ puiˉ. Haꞈ pehnˇ ve lehˬ, hk'a peu-eˬ htaꞈ hkanˍ puiˉ ve, hk'a peu-eˬ htaꞈ yonˍ puiˉ ve, hk'a peu-eˬ htaꞈ dawˇ law puiˉ ve leh, hk'a peu-eˬ htaꞈ yeunˇ hkanˍ puiˉ ve yoˬ. Chi beuꞈ ngaˬ hui shiˍ taˍ ve lehˬ maˇ biˇ sheˍ. Ngaˬ hui bon maˍ ve kaꞈ maˇ biˇ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ, biˇ ve awˬ ceuˬ gaˬ la htaˇ, maˇ biˇ ve teˇ hpaˍ mehˉ k'ai tuˬ yoˬ. Chi beuꞈ lehˬ, yonˍ ve dawˇ law ve leh haꞈ pehnˇ ve chi shehˆ ceuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi shehˆ ceuˬ awˬ hk'aw lo uiˍ jaˇ ve lehˬ, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ yoˬ. Ngaˬ hui yuˬ laˬ taˍ ve tanˇ tuˬ shaw hpoˆ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ shaˍ hkiˉ riˍ k'awꞈ shehˍ k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ kaˉ naˆ ve 11 ka nehˉ 1. Ha lehˬ ha k'a taˇ piˇ-oˆ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, nawˬ awˬ bon k'awꞈ g'a tuˬ yoˬ. Nawˬ ve laꞈ sheh chaw maˇ maˇ htaꞈ pehˬ piˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, nawˬ kaꞈ awˬ hk'awꞈ nawˉ loˍ cawˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la tuˬ yoˬ. Ngaˬ taˇ tawˍ shaw k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hkawˇ tehˆ k'a ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Nuˇ, nuˇ tcuh miˬ duˬ, oˬ nuˇ miˬ tcuh miˬ duˬ, tcuh miˬ duˬ. Awˬ pa nawˬ htaꞈ ngaˬ chiˇ mvuh, nawˬ ve awˬ bon awˬ shiˍ uiˍ jaˇ. Chi beuꞈ nawˬ geh lo ngaˬ laˇ, nawˬ gaˬ la tuˬ ngaˬ loˍ tuˬ ngaˬ loˍ. Haꞈ ve Awˬ pa-oˬ, ngaˬ hui kaꞈ htaˇ te hk'aw hk'a zuhˬ ha k'a leh gaˬ la sheˍ. Haiˬ ve awˬ hk'aw lo k'oˆ tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui kaꞈ taˇ te chehˇ htaˇ, jawˇmawˇ gaˬ la tuˬ htaꞈ lawˬ ve, awˬ g'aˇ awˬ shaˍ ha k'a ve, ha k'a leh piˇ laˇ ve, piˇ laˇ ve. Haꞈ ve Awˬ pa-oˬ, ngaˬ hui kaꞈ htaˇ te hk'aw hk'a zuhˬ ha k'a leh gaˬ laˇ sheˍ. Haiˬ ve awˬ hk'aw lo k'oˆ tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ awˬ g'aˇ htaꞈ k'ai ve, venˇbaˆ beˬ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Lawˬ nyi ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, ha lehˬ ve hk'aw po k'ai. Haꞈ ve Awˬ pa-oˬ, ngaˬ hui kaꞈ htaˇ te hk'aw hk'a zuhˬ ha k'a leh gaˬ laˇ sheˍ. Haiˬ ve awˬ hk'aw lo k'oˆ tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, laˇ sheˍ. Ngaˬ taˇ tuˬ teˇ geh chiˇ aꞈ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, k'a meh naˍ baˬ 267 htaꞈ teˇ geh to k'a chiˇ mvuh leh taˇ tuˬ teˇ geh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ a veuˬ. Ngaˬ hui taˇ tuˬ teˇ hpaˍ nawˬ htaꞈ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ leh nawˬ ve tiꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ piˇ laˇ ve teˇ hpaˍ pehˇ ga paˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ jaˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, teˇ le le hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'awˬ yuˬ chehˇ ve haꞈ shaˉ laˇ ve, loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ piˇ laˇ naꞈ laˇ chehˇ ve awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ve bon htaꞈ a ma chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve daꞈ kehˬ ve shinˉ nyi awˬ hk'aw lo htawˇ nawˬ htaꞈ haꞈ ve ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ bon yehˬ chi teˇ shiˍ hawˉ lo teˇ pawˆ k'awꞈ hpaw coˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, nawˬ ve hkui paˇ lo jiˇ loꞈ la leh bon lawˬ k'oˍ pui tuˬ awˬ pon a hkaw-anˬ yaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ piˇ laˇ ve awˬ pon htawˇ kaꞈ, nawˬ ve bon htaꞈ ngaˬ hui maˇ maˇ chiˇ mvuh chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chaw kaˬ lo hpawnˬ hpoˆ la ve awˬ hk'aw lo nawˬ hkui paˇ lo jiˇ loꞈ la chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo naꞈ laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'aw nyi ve, k'awꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo nawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ pon loˍ ve taˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh taˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, taˇ tuˬ laꞈ shawˍ chi teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ laˇ leh nawˬ ve mvuhˇmiˬ loˍ kuiˬ kuiˬ kanˉ teˇ hpaˍ lo G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˉ leh yuˬ leh yehˇ laˇ sheˍ. Taˇ tuˬ laꞈ shawˍ chi ceh maˇ heˆ leh nawˬ ve mawˇ jeˬ hpehꞈ ve teˇ chi pun teˇ pun taˇ tuˬ maˇ k'oˆ, shu htaꞈ haꞈ k'aˉ ve awˬ hk'aw lo ga piˇ tuˬ awˬ pon g'a taˇ taˍ ve taˇ tuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, nawˬ ve mvuhˇmiˬ uiˍ la daꞈ la tuˬ awˬ pon nawˬ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ awˬ pon g'a taˇ taˍ ve taˇ tuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, nawˬ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ naꞈ laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'aw nyi chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ taˇ hk'awꞈ puiˉ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'awꞈ caˉ leh hpehꞈ yeˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, taˇ tuˬ laꞈ shawˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve htaiˍ hk'awꞈ paˇ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ chiˇ taˇ laˇ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a kaˇ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo teˇ geh na veuˬ. 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ ka naˉ 17 leh 18 hpehꞈ ve yoˬ. 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ ka naˉ 17 leh 18. Chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, chi miˬguiˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ leh, yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi haˍ g'awˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve htawˇ, ha k'aˉ ve teˇ ceuˬ yawˇ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ ve k'o, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ yawˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te cawˬ hpehꞈ tuˬ le. Haꞈ ve yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, mawꞈ k'aw ceh haꞈ ve teˇ ceuˬ taˇ te. Yaꞈ hk'aˇ, kanˉ te ve leh hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo haꞈ-oꞈ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Mvuhˇ naw miˬguiˬ sha hpaˍ laˬ hpaꞈ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ poˬ hpeˇ poˬ laꞈ kaˬ lo hpanˍ ceˬ teh taˍ ve, ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ jaˇ leh kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve, ha k'aˉ puiˉ jaˇ leh haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ ve G'uiˬsha ve bon k'aw jawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui jiˇ loꞈ la chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha hk'a peu-eˬ mawˬ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha hk'a peu-eˬ shiˍ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw dawˇ yaꞈ te yaꞈ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, awˬ to g'a te yaꞈ taˉ ve yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ha k'aˉ leh hpehˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ha k'aˉ ve bon k'aw jaw lo jiˇ laˬ chehˇ ve ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ G'uiˬsha hpehˇ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ kaˇ hpehꞈ leh G'uiˬsha a loˍ htaꞈ te hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htawˇ nyi ma teˇ shiˍ le le htaꞈ uˉ peunˍ laˇ-oˬ tehꞈ, chi teˇ hkui ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve awˬ to nyi ma hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon lehˬ, ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve kawˆ hkehˇ awˬ hk'oˆ hk'a biˇ biˇ G'uiˬsha keu laˇ ve htaꞈ ca chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ taˍ ve yoˬ. 2025 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˉ lawˉ peu teˇ ha pa kaꞈ g'a ponˬ laˬ taˉ ve hk'e le, ha pa nyiˇ maˬ teˇ maˬ ve k'awˇ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ gaˬ la ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui laˇ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ ve hk'awꞈ caˇ ha caˇ ve kaꞈ teˇ jaw k'awꞈ biˇ ve awˬ nyi kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hpanˍ ceˬ leh, oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ ve, sheh k'ai laˇ ve leh, ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le le naꞈ laˇ ve htaꞈ g'a haꞈ yuˬ taˉ ve pa taw, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Aꞈ kehˉ leuˉ lehˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ chi miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ shiˉ awˬ ka awˬ bon teˇ ceuˬ le le ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve hk'e le, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, ngaˬ hui mawˬ maˇ g'a ve awˬ to hk'aw lo cawˬ ve awˬ hoꞈ ha teˇ maˬ htawˇ, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shuˍ daꞈ la tuˬ awˬ pon k'awꞈ gu te laˇ chehˇ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui teˇ nyi le g'a hkanˍ yuˬ laˬ taˍ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo lehˬ, ngaˬ hui teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi awˬ meuˇ awˬ meuˇ leh k'ai chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ kaꞈ, mvuhˇ naw ma G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi k'awꞈ neˇ la peuˬ ve pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve lehˬ G'uiˬsha-oˬ, chi teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon kaꞈ, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon kaꞈ teꞈ chiˉ kaꞈ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi kaꞈ ngaˬ hui geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha geh teˇ geh ngaˬ hui g'a k'awꞈ chehˇ tuˬ ve pa taw, awˬ bon chi hk'a peu-eˬ ngaˬ hui g'a ve lehˬ, Ngaˬ hui daꞈ kehˬ jaˇ leh hteˇ cawˇ jaˇ leh teꞈ chiˉ yaꞈ kuiˬ jeˇ kuiˬ maˇ cawˬ ve pa taw maˇ heˆ awˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu tiꞈ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh ngaˬ hui awˬ pon ngaˬ hui awˬ tan laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve, htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve pa taw g'a ve awˬ bon deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a dehꞈ chehˇ yeˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, teˇ nyi le le G'uiˬsha ve awˬ ha hpu htaꞈ cuˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Chi htaꞈ pa taw, Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ ngaˬ hui ve mehˆ hpfuhˇ nawˬ hpawˇ lo ceh hpfuhˆ nyi taˍ leh, G'uiˬsha k'oˆ laˇ yaw laˇ maˍ laˇ ve hk'e le, chi miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Awˬ lawn k'o, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ lehˬ, maˇ shuˍ daꞈ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ kaꞈ maˇ shuˍ, miˬ tcuhˉ kaꞈ maˇ shuˍ, mvuhˇmiˬ teh ve awˬ liˇ kaꞈ maˇ shuˍ ve hk'e, mvuhˇmiˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ mvuhˇmiˬ leh teˇ mvuhˇmiˬ maˇ shuˍ daꞈ. Ngaˬ hui g'a chehˇ taˍ ve maˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, G'uiˬsha-oˬ, ponˬ laˬ htaˇ ve hk'e le maˇ heˆ. Ponˬ laˬ ve 1070 nyi ve awˬ yanˇ htaˇ taˍ leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ awˉ hk'awꞈ hpaˆ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shoꞈ shaꞈ ve, peuˬ taˆ ve, yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ ve, bawˆ daꞈ chaw daꞈ ve, tiˇ pehˍ daꞈ ve, hk'aiˉ daꞈ ve, beu daꞈ ve htaꞈ tanˬ leh suhˉ te daꞈ ve, g'aˇ uiˍ ve chaw g'aˇ i ve htaꞈ g'aˇ caˇ ve, laꞈ caˉ cawˬ ve k'o maˇ cawˬ ve htaꞈ g'aˇ ve, awˬ liˇ uˉ peunˍ teꞈ teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve kaꞈ, Haˍbaˍkuˆ awˬ co-e htaˇ hk'a shuˍ shuˍ, awˬ liˇ uˉ peunˍ teꞈ teˇ hpaˍ lehˬ, haˍ ve g'awˇ ve mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon awˬ bon maˇ cawˬ leh, hpu shi cawˬ ve kanˇ paˆ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, venˇbaˆ cawˬ kaꞈ g'a ponˬ chehˇ leh haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ g'aˇ g'aˇ hteꞈ uiˍ la chehˇ ve hk'e le ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpawnˬ laˬ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve g'aˇ va kuiˬ lehˬ nawˬ ceh tiˉ hpehꞈ leh, nawˬ geh ceh tiˉ ngaˬ hui bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ la tuˬ, mvuhˇmiˬ k'awꞈ gawˬ la tuˬ, mvuhˇmiˬ uiˍ la mvuh la tuˬ, mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ taˍ ve mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, a shu yawˇ mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'aˇ g'a keunˍ ve a hkaw-anˬ hk'a biˇ g'a ve, chaw uiˍ ve i ve mehˆ hpfuhˇ maˇ nyi, chaw uiˍ yaˇ mvuhˇmiˬ yaˇ mehˆ hpfuhˇ maˇ nyi, paw sha ve haˍ g'awˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ ve maˇ cawˬ ve htaꞈ maˇ fuiˍ maˇ nyi, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ chehˇ ve chaw leh miˬ tawˍ kuiˬ chehˇ ve maˇ fuiˍ maˇ pehˍ leh, mvuhˇmiˬ yaˇ g'a hpehꞈ k'o ma, mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'aˇ g'a keunˍ ve awˬ bon mvuhˇmiˬ teˇ maˬ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, chi teˇ hkui maˇ cawˇ maˇ haw daꞈ yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ chehˇ ve, bawˇ daꞈ chaw daꞈ chehˇ ve, te luˬ daꞈ chehˇ ve hk'a peu-eˬ hk'oˆ, G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ leh haiˬ ve dawˇ hk'aˇ cawˬ leh luˬ tuˬ te chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ G'uiˬsha tawˍ taˍ piˇ leh, daꞈ ve dawˇ hk'aˇ cawˬ leh cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ la tuˬ, mvuhˇmiˬ uiˍ la mvuh la tuˬ te chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le hk'oˆ, G'uiˬsha uˉ peunˍ sheh yuˬ leh awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. G'a hpanˍ k'ai chehˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ lehˬ, mvuhˇ hpeuꞈ hk'e hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui ngaˇ chu taˍ tuˉ leh, kawˆ faiˇ tuˉ leh, a kuiˉ tuˉ leh, g'a to g'a yiˬ k'ai chehˇ ve pa taw, ngaˬ hui vuiˇ vuiˇ ngaˬ hui nyi maˇ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ nyi po teˇ nyi ngaˬ hui g'a ponˬ laˬ chehˇ leh, G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ teˇ g'aˇ taˍ leh yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ, mvuhˇ htiˇ la leh awˬ g'uˇ suhˍ awˬ pon dawˇ law kuiˬ cawˬ ve hk'e le daꞈ jaˇ ve mvuhˇmiˬ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ htaꞈ taˇ chiˇ taˇ baˬ taˍ laˇ. G'uiˬsha k'awꞈ gu te laˇ tuˬ awˬ pon maˇ daꞈ leh haiˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ laˇ leh, daꞈ leh cawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ yeˬ k'ai tcuh laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ma miˬguiˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ ve mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ ve hk'aˇ hkawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha na yuˬ laˇ leh, bon lawˬ hkawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha na yuˬ laˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha dawˇ law taˍ ve hk'a shuˍ, te luˬ tuˬ dawˇ taˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ luˬ k'ai paˆ k'ai peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha gu te tuˬ dawˇ taˍ ve hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ la leh daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui ma miˬguiˬ hk'aw hpehꞈ la tcuh laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, hk'aˬ ma shoꞈ shaꞈ ve peuˬ taˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a chehˇ ve kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ laˬ chehˇ leh awˬ bon uiˍ jaˇ. G'uiˬsha ve bon kanˉ shiˉ kanˉ te ve bon moˍ shiˉ moˍ teˇ hpaˍ kaꞈ, a teˇ choˆ htaꞈ tanˬ leh awˬ hpawehˇ choˆ teˇ maˬ le le, nehˬ suhˉ viˉ htaꞈ tanˬ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'a gaˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ te g'a ve hk'a shuˍ shuˍ, bon kanˉ shiˉ kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai chehˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ leh, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le bon lawˬ chehˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha na yuˬ laˇ ve awˬ hk'aw lo, mvuhˇmiˬ hk'oˆ awˬ bon k'awꞈ te laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve bon nyi shiˉ nyi ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo nawˬ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ hpaw chehˇ taˍ ve hk'e, ngaˬ hui geh teˇ geh online hk'oˆ lo bon lawˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ. Teˇ shiˉ le le awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ gaˬ k'o, ngaˬ hui a shu yawˇ yehˬ hk'aw lo cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ teh taˉ leh teˇ geh nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to hpehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve htaꞈ te laˬ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi htawˇ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh k'ai laˇ sheˍ. Ngaˬ hui g'a kaˇ ve bon hkawˇ htaꞈ cuˇ leh, a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha beˆ maˍ laˇ ve hk'e le a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ, maˇ cawˇ ve maˇ daꞈ ve haiˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo yuˬ baˬ leh awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw cawˬ la tcuh laˇ tuˬ yaꞈ nyi bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui geh teˇ geh bon g'a lawˬ chehˇ taˍ ve hkui chaw hkehˉ chaw ca hpehꞈ la taˍ ve teˇ hpaˍ, Liꞈ hpu henˇ la taˍ ve teˇ hpaˍ, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve, awˬ g'uˇ suhˍ awˬ pon dawˇ law taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha sheh yuˬ piˇ leh, daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ leh kanˉ te kuiˬ yehˬ taˍ k'a taˍ kuiˬ leh yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo biˇ la tcuh piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui mvuhˇ ciˇ tuˬ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yaˇ kawehˇ lonˉ ngaˇ maˬ awˬ hk'aw lo leh oˇ suhˉ shehˆ awˇ maˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ, shinˉ nyi shinˉ nyi gaˬ k'o, ceuˬ kaˬ lo hpawnˬ hpoˆ leh teˇ geh bon lawˬ ve htaꞈ te laˬ chehˇ ve hk'e, online awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw kaꞈ teˇ geh yaꞈ nyi bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ poˍ a pi kaꞈ laiˉ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Bon yehˬ lo laˬ gaˬ ve cawˬ ve, maˇ laˬ gaˬ ve pa taw, aˉ hk'aw lo ceh chehˇ taˍ leh bon lawˬ chehˇ ve kaꞈ cawˬ ve, co zuhˬ ha zuhˬ ve piˇ laˇ leh awˬ bon uiˍ jaˇ. Co zuhˬ ha zuhˬ ve geh teˇ geh a shaꞈ leh htaˇ hk'a gaˬ awˬ to chehˇ sha puiˉ ve, caˇ mehˍ puiˉ ve leh zuhꞈ mehˍ puiˉ ve awˬ bon teˇ hpaˍ, aˬ poˍ a pi chaw mawˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ bon naꞈ laˇ ve hk'e, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ chehˇ taˍ ve htawˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ pa taw shiˍ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve pa taw maˇ k'oˆ, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ htaˇ loˍ ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ yawˇ hui awˬ hk'aw lo hk'a biˇ gaˬ la tcuh piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ piˇ laˇ taˍ ve pa taw, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ cawˬ leh na g'a daꞈ ve baˆ hpehˇ daꞈ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh teˇ geh yehˬ taˍ k'a taˍ laˬ ve pa taw, yaꞈ nyi hk'a gaˬ daꞈ ve awˬ bon g'a taˉ peuˬ laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh awˬ hkuiˉ puiˍ te ve pa taw, hk'a te ve teˇ ceuˬ le le hk'aw lo daꞈ ve awˬ bon g'a ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ hpaˍ yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ aꞈ pa taw htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ taˍ ve htawˇ, G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve awˬ bon hawˉ lo a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ leh, yawˇ hui chehˇ ha cawˬ sha cawˬ leh mvuhˇmiˬ teh taˍ ve htawnˍ hk'aw lo awˬ hk'awꞈ haˆ haˆ te peuˬ ve awˬ hk'aw lo, awˬ hk'awꞈ yawˇ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve awˬ hk'aw lo, ha k'aˉ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve awˬ hk'aw lo, lo g'eˇ chaˇ taˍ hk'oˆ htaꞈ g'a ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui nyi ma hk'a lehꞈ gu leh awˬ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la htaˇ, ha lehˬ ha k'a a shu yawˇ ve miˇ yaˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw k'awꞈ gaˬ la hpehꞈ tuˬ yawˇ hui awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ ve a shaꞈ hu ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ca k'oˆ ve law k'o, teˇ hpaˍ hpaˍ bon kanˉ te chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ hpaˍ k'o, awˬ leh hk'a gaˬ nyi ma yeˬ ka tiꞈ leh chiˇ aꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ nawˬ sheh yuˬ piˇ sheˍ. Mvuhˇmiˬ a cuˇ yaꞈ ve htaꞈ na saˍ yaˍ laiˉ maˬ awˬ hk'aw lo te chehˇ ve teˇ hpaˍ yoˬ law k'o kaꞈ, a shu yawˇ ve htaꞈ naˆ awˬ hk'aw lo g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ awˬ pon nyiˉ leh baˆ leh maˇ hteˇ maˇ cawˇ te leh a shu yawˇ g'a caˇ tuˬ htaꞈ te ve aꞈ kehˉ, mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ awˬ pon daꞈ ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ awˬ vuiˬ htaꞈ yuˬ g'a ve g'oˬ htaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, htaꞈ naˆ teˇ maˬ le le teˇ g'aˇ le le kanˉ te chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ G'uiˬsha uˉ peunˍ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ piˇ sheˍ. A cuˇ yaꞈ maˇ heˆ ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ teˇ hpaˍ ve NGO awˬ moˍ awˬ hk'aw lo g'a te chehˇ ve teˇ hpaˍ, yawˇ hui teˇ hpaˍ te chehˇ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ piˇ leh te g'a ve hk'e daꞈ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh yuˬ yehˇ piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, Kaˇlaˇ hpu liꞈ hehˆ paˍ liꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˍ ve sheˆ ve htaꞈ te leh a shaꞈ hu chehˇ ve yoˬ law k'o kaꞈ, shiˍ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh hk'a lehˬ maˍ piˇ sheˆ piˇ ve kanˉ htaꞈ te htaˇ, awˬ g'uˇ suhˍ awˬ pon dawˇ law taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htawˇ uiˍ la daꞈ la biˇ la hpehꞈ tuˬ kaꞈ bon naꞈ piˇ-oˬ. Hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ awˬ puiˉ a laˇ yuˬ tawˆ ve awˬ hk'aw lo mawˇ vuiˬ mawˇ hawˇ ve taˇ kaˍ naˍ hk'aiˉ te ve caꞈ hk'eu caꞈ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh a shaꞈ hu ve vuiˬ ve hawˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ te leh, g'a vuiˬ g'a hawˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ yoˬ law k'o, hk'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo luˬ ve shoˉ ve maˇ hpehꞈ tuˬ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve mvuhˇmiˬ teh taˍ ve awˬ liˇ htaꞈ maˇ hawˍ ve awˬ teˇ hpaˍ htaꞈ jaw k'ai leh daꞈ ve awˬ hk'aw lo coˇ caˇ leh te k'ai chehˇ htaˇ, haˍ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a caˇ g'a dawˬ puiˉ ve awˬ bon teˇ hpaˍ nawˬ naꞈ piˇ ve tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o ciˇ caˬ hu caˇ chehˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o mui caˇ vaˇ caˇ chehˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hkui meuˇ laꞈ meuˇ te chehˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o teˇ nyi po teˇ nyi kanˉ te leh g'aˇ ga caˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ yehˬ te ve laꞈ shaˉ maˇ te ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o naˬ gu piˇ ve kanˉ htaꞈ te chehˇ ve leh, maˇ shuˍ daꞈ ve kanˉ laiˉ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui yehˬ k'a teˇ hpaˍ a shaꞈ g'a hu chehˇ ve htaꞈ pa taw, yehˬ k'a teˇ maˬ le le ve a shaꞈ hu ve kanˉ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ sheˍ, haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ yehˬ k'a awˬ hk'oˆ naꞈ laˇ leh, yehˬ k'a g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ leh, hk'a te ve kanˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve pa taw, ngaˬ hui yehˬ k'a htaꞈ cuˇ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htawˇ leuˉ leh uiˍ ve kanˉ htaꞈ k'awꞈ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ, awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ paˇ k'ai leh, teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hawˍ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ g'a ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ maˬ teˇ maˬ le le k'awꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Teˇ geh yehˬ tcuhˉ k'aw daꞈ leh maˇ g'a chehˇ taˍ ve htawˇ kaꞈ, nyi ma k'aw daꞈ ve awˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh bon kanˉ shiˉ kanˉ htaꞈ te k'ai g'a ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo liꞈ maˇ henˇ-oˬ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ k'o kanˉ te chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ co-e yaˇ beˬ tuˬ lawˇ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ. Haiˬ ve meuˬ ve pehˬ ve tzuhˆ ve kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve caˇ hk'aˇ dawˬ hk'aˇ leh a shaꞈ teꞈ ve hk'aˇ suh maˇ g'a k'ai tuˬ awˬ pon yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ kanˉ te chehˇ ve venˇ awˬ hk'aw maˇ k'oˆ, awˬ nu ve venˇ maˇ k'oˆ, awˬ nu ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, g'a k'ai taˍ ve kanˉ te caˇ shehˍ hpaˇ kanˉ te caˇ shehˍ ma teˇ hpaˍ geh kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o liꞈ hpu henˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o liꞈ henˇ chehˇ ve, henˇ chehˇ jawˬ chehˇ shawˉ chehˇ ve yoˬ. Henˇ ve teˇ hpaˍ shiˍ la leh jawˬ ve shawˉ ve awˬ hk'aw lo puiˉ la leh, maˍ piˇ sheˆ piˇ ve awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la leh awˬ bon g'a ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ, henˇ paˍ jawˬ ma teˇ hpaˍ k'oˆ kaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Liꞈ henˇ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ liꞈ na ve awˬ yanˇ gaˬ peuˬ. Liꞈ hpu henˇ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ liꞈ hpu na ve awˬ yanˇ gaˬ peuˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ bawehˆ yuˬ chehˇ taˍ peuˬ. Chi pa taw hk'a peu-eˬ awˬ pon nawˬ geh bon lawˬ htaˇ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ ca ve chaw teˇ hpaˍ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ yawˇ ya puiˉ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ ve hk'e, a shaꞈ i leh g'a pfuhˇ g'a sheh g'a Taꞈ to chehˇ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a haꞈ shaˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh gaˬ laˇ-oˬ. Ngaˬ hui awˬ pa awˬ e te piˇ maˇ g'a ve awˬ bon yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo gaˬ la tuˬ, G'uiˬsha geh bon lawˬ htaˇ, yaˇ hu duˬ kuiˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ sheh k'ai leh bon naꞈ gaˬ laˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, k'oˆ haˍ yawˇ haˍ maˍ haˍ sheˆ haˍ jaˇ, yaˇ fiˍ yaˇ maˇ caˇ laˇ ve, a shu yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ pehꞈ ve tzuhˆ ve htaꞈ te k'ai chehˇ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, te hpehˇ te taˍ ve maˇ heˆ k'oˆ kaꞈ maˇ na laˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi teˇ hpaˍ maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ k'ai tuˬ, awˬ yanˇ ngaˬ k'o k'awꞈ daꞈ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ngaˬ hui bon lawˬ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ha k'aˉ leh ngaˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ daꞈ la tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ leh naˬ ve gawˬ ve htaꞈ gu na laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hawˇ ve awˬ vuiˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ chehˇ a htaˇ, G'uiˬsha ponˬ laˇ hpehˇ laˇ ve awˬ bon hawˉ lo k'awehˬ lawehˬ te leh, teˇ nyi pon teˇ nyi a shaꞈ hu ve kanˉ htaꞈ hk'a leh te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ geh bon lawˬ chehˇ a ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ loꞈ la chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ ceh awˬ meh htaꞈ hteꞈ leh bon lawˬ gaˇ ve lehˬ, yaˇ paˍ caˬ shehˉ na shehˉ yuˬ law k'o, 12 tanˇ htaꞈ g'a henˇ chehˇ taˍ ve, yaˇ miˇ July mawˇ k'o 11 tanˇ htaꞈ g'a henˇ chehˇ taˍ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi teˇ hpaˍ henˇ chehˇ jawˬ chehˇ ve hk'oˆ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ leh 12 tanˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ henˇ awˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon leh, 11 tanˇ ve htaꞈ kaꞈ henˇ awˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ coˇ caˇ chehˇ htaˇ, awˬ to chehˇ sha piˇ nyi ma kaꞈ dawˇ sha piˇ hk'a dehꞈ coˇ caˇ ve hk'e le, awˬ ve awˬ bon htaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ caˬ shehˉ na shehˉ leh July mawˇ teˇ hpaˍ geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh ha shaˉ laˇ tuˬ ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ kaꞈ awˬ bon lawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ve yaˇ paˍ ehˉ haꞈ bon shehˉ kaꞈ ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ chehˇ haˍ cawˬ haˍ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ ve hk'e G'uiˬsha ha k'aˉ leh gu na laˇ peuˬ leh awˬ bon uiˍ jaˇ k'awꞈ caˉ leh awˬ pa awˬ e haꞈ shaˉ ve hawˉ lo teˇ nyi kehˉ teˇ nyi uiˍ la daꞈ la leh chehˇ haˍ cawˬ sha cawˬ ve awˬ hk'aw lo, teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon yaˇ paˍ haꞈ bon shehˉ awˬ hk'oˆ hk'a biˇ naꞈ laˇ ve hk'e awˬ pa awˬ e nyiˇ g'aˇ ve yehˬ taˍ k'a taˍ kuiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ sheh yuˬ laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ kehˉ lo chehˇ taˍ ve nawˬ ve yaˇ paˍ Yoˇsehꞈ ve yaˇ Miˇ htehˇ awˬ teˇ g'aˇ kaꞈ 14 hk'awꞈ biˇ peuˬ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaˇ paˍ Miˇ htehˇ awˬ 14 hk'awꞈ biˇ htaˇ hk'a gaˬ awˬ pa awˬ e haꞈ shaˉ ve awˬ hawˉ lo uiˍ la ve, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca kuiˬ henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo shiˍ la puiˉ la chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, 15 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, teˇ nyi le teˇ yanˇ le G'uiˬsha teˇ geh chehˇ piˇ sheˍ. Shu kuˇ g'a ciˇ toˇ ve, saˍ kehˍ g'a ciˇ k'ai ve, g'a henˇ g'a jawˬ g'a shawˉ ve hk'a peuˬ awˬ hk'aw lo shiˍ la puiˉ la tuˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ ve awˬ hawˉ lo 15 hk'awꞈ biˇ htaˇ hk'a gaˬ teˇ nyi le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, awˬ pa awˬ e nyiˇ g'aˇ ve yehˬ taˍ k'a taˍ kuiˬ, muiˬ caˇ vaˇ caˇ kuiˬ leh a shaꞈ hu ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha uˉ peunˍ sheh yuˬ leh awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ, yaˇ paˍ Miˇ htehˇ awˬ 14 hk'awꞈ biˇ ve awˬ pon bon chiˇ mvuh chehˇ htaˇ, yawˇ awˬ pa awˬ e ve yehˬ k'a htaꞈ taˍ leh awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ sheh yuˬ piˇ sheˍ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ve yaˇ paˍ Caˬ hkui shaˍ meuˍ laˇ teˇ g'aˇ chehˇ haˍ cawˬ haˍ chehˇ ve awˬ tcuhˉ yaˇ peˍ ve pa ve awˬ kaˬ lo tcuhˍ yehˇ naˬ ve k'awꞈ hk'aw naˬ ve awˬ pon naˆ tsuhˇ kaꞈ dawˬ chehˇ ve hk'e le, G'uiˬsha-oˬ, mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ haiˬ ve awˬ ha teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ kaˬ lo G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ ve awˬ hawˉ lo mvuhˇ hpeuꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ zuhꞈ mehˍ ve, taˇ vaˇ kaꞈ hk'a dehꞈ toˇ sha yiˍ sha ve, hk'a dehꞈ caˇ mehˍ ve awˬ chehˇ haˍ cawˬ sha puiˉ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yawˇ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ la tuˬ maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ te kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh g'aˇ va ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ bon hawˉ lo chi hk'awꞈ hk'awꞈ hkuiˉ puiˍ k'awꞈ taˍ leh, hk'awꞈ leh hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, teˇ hk'awꞈ ma chehˇ haˍ cawˬ sha ve awˬ bon htaꞈ g'a ve hk'e, hk'a dehꞈ toˇ caˇ yiˍ caˇ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon leh, G'uiˬsha ve awˬ g'euˆ awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la hpehꞈ tuˬ, a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ awˬ pon G'uiˬsha geh lawˬ hkawˇ chehˇ htaˇ, yawˇ naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha gu na piˇ ve hk'e, yawˇ geh teˇ geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ sheh yuˬ piˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Yawˇ ve yaˇ miˇ Shawˉmiˍ laˇ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, laˬ tuˬ ve 13 nyi gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ 15 hk'awꞈ k'awꞈ biˇ la peuˬ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. A shaꞈ kaꞈ uiˍ la chehˇ ve hk'e, liꞈ henˇ ve hk'e, shiˍ la puiˉ la chehˇ ve hk'a shuˍ, yaˇ miˇ Shawˉmiˍ laˇ geh htawˇ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ laˇ leh, 15 hk'awꞈ g'a biˇ ve a te leh g'uˇ suhˍ a shaꞈ teꞈ ve, teˇ nyi le le teˇ yanˇ le le G'uiˬsha haꞈ shaˉ ve hawˉ lo uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ yawˇ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ k'awꞈ gaˬ la tcuh piˇ tuˬ bon lawˬ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve bon k'aw jawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo hpawnˬ laˬ jiˆ laˬ chehˇ taˍ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui mawꞈ k'aw maˇ k'oˆ tawˆ g'a htawˇ, ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw lawˬ chehˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha mawˬ shiˍ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ ve hk'e, teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Chi teˇ shiˉ teˇ geh G'uiˬsha geh bon lawˬ ve htaꞈ g'a te ve hk'a shuˍ, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ htaꞈ k'awꞈ g'a miˇ htaˇ hk'a gaˬ, teˇ nyi le le ve toˇ kuiˬ yiˬ kuiˬ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ kanˉ te kuiˬ leh, ca caˇ g'aꞈ caˇ kuiˬ henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ g'a te k'ai tuˬ ve teˇ ceuˬ le le ngaˬ hui ceh tiˉ maˇ heˆ. Ngaˬ hui awˬ paˇ lo G'uiˬsha hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ leh ga laˇ chehˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ peꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ kanˉ te k'ai leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ te tawˆ piˇ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Chi teˇ shiˉ ha lehˬ k'a hpawnˬ gaˬ la ve hk'e, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ kaꞈ teˇ geh hpawnˬ gaˬ la ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, ngaˬ hui ve nyi ma co ha awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha uˉ peunˍ sheh yuˬ laˇ-oˆ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ chaw yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, teˇ g'aˇ te taˍ ve teˇ g'aˇ maˇ mawˬ kaꞈ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha mawˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hkui tcuhˉ teh leh lawˬ hkawˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ maˇ jaˇ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve maˇ daꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ gu te laˇ leh, Chi teˇ caꞈ naꞈ a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw loˍ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le kaꞈ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ nyiˇ neˇ le, kawˆ hkehˇ awˬ hk'oˆ hk'a biˇ keu laˇ hpehꞈ tuˬ, canˇ paˍ teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui awˬ pon caˇ ve dawˬ ve hpui lawˇ gu teh laˇ ve hk'e le ngaˬ hui awˬ paˇ lo chehˇ leh ga laˇ chehˇ ve G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ haꞈ yuˬ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Bon hkawˇ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ sheˍ htaˇ, gaˬ la ve chaw moˍ G'uiˬsha htaꞈ teˇ maˬ k'a chiˇ mvuh tuˬ ve k'aˉ meuˇ le naˍ baꞈ 249 maˬ. K'aˉ meuˇ le naˍ baꞈ 249 maˬ, haꞈ pehnˇ uiˍ ve G'uiˬsha yawˇ ve awˬ pon shehˍ pfuhˍ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ k'a peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, saˍ laꞈ ma na shiˉ bon geh teˇ geh maˍ laˇ ve bon hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Htaˇ bon hkawˇ htaꞈ na leh teˇ geh tuˬ k'a veu. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Laˇ hu yaˇ teˇ yehˬ pawehˇ te ve heuˆ jaˇ law le. Hti caˇ hti dawˬ ve kaꞈ heuˆ jaˇ law. Hk'aˬ te chi te law hk'e, hk'awꞈ caˇ ve htaꞈ maˇ mehˉ piˇ lawˬ ve hk'e hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ k'ai chehˇ ve teˇ kaˬ peuˬ teˇ kaˬ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo haꞈ jaˇ ve k'oˆ ve, G'uiˬsha fuiˍ teh a laˇ ve awˬ nyi chaw lehˬ, hk'awꞈ hkuiˉ peuˬ January teˇ nyi te leh December 31 nyi hk'a gaˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo chaw yaˇ vaˇ yaˇ chaw liˇ vaˇ liˇ aꞈ caˉ daꞈ leh k'awꞈ shawˍ ve awˬ le. Chaw yaˇ awˬ hk'aw lo awˬ liˇ awˬ hk'aˇ aꞈ caˉ daꞈ leh, yawˆ yan kuiˬ yawˆ yan cawˇ ve awˬ hpfuhˇ teh cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ hk'e lehˬ, a shu yawˇ chi ceuˬ yawˇ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ aꞈ caˉ daꞈ leh yehˬ ce mvuh aꞈ caˉ daꞈ leh k'awꞈ haꞈ shaˉ laˬ chehˇ ve law k'oˆ ve chi g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi lehˬ, February ha pa 29 nyi, oˇ nyi te leh awˬ hk'e chi teˇ shiˉ kaꞈ ve laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ chaw le, aˬ htoꞈ ma htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh chehˇ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o haꞈ ve k'oˆ laˇ k'o, chaw mawˇ teˇ g'uiˬ chaw ngaˬ hui a maˇ caˉ daꞈ k'oˆ ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Yaˇ nehˬ tiˉ caˉ daꞈ ve k'oˆ ve le, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ ceh tiˉ te tawˆ la ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve kaꞈ cawˬ law. Hk'e k'o yaꞈ nyi hk'e k'o hk'e k'aˇ mui liꞈ k'aˇ ve k'o kaꞈ, G'uiˬsha geh lo jiˇ k'ai ve haꞈ pehnˇ ve G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn, g'aw hk'awꞈ daꞈ ve 420 k'awꞈ g'a nyi k'o, haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn k'oˆ ve a laˇ. Hk'e k'o, shehˆ htaˇ 1 Yoˇhanˬ liꞈ awˬ hk'aw lo Yoˇhanˬ tcuh yaˇ Yoˇhanˬ bvuhꞈ ve liꞈ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi law k'o kaꞈ htawˇ le, haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn. Haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn k'oˆ a laˇ k'o, hk'e chi a caꞈ ma te k'o, haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn k'oˆ k'oˆ ve law k'oˆ ma, haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn k'oˆ k'o maˇ na gaˇ-oˬ ve k'oˆ ve, k'oˆ paˍ kaꞈ dawˇ paˍ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ laˇ. Haꞈ pehnˇ ve k'oˆ a laˇ k'o hk'e, hk'aˬ htaˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ haꞈ pehnˇ ve teˇ k'oˆ chehˇ mawˬ. Yawˇ k'oˆ ve hk'e le, yawˇ te ve awˬ te tawˆ la ve awˬ maˇ k'awꞈ mawˬ k'oˆ ve kaꞈ hkanˍ yuˬ paˍ kaꞈ k'awꞈ cawˬ k'oˆ ma. Hk'e k'o, haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn k'oˆ a laˇ k'o, chaw chi awˬ tcuhˉ tcuhꞈ maˇ na gaˇ-oˬ ve k'oˆ sha jaˇ ve law a laˇ. Haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn k'oˆ k'o, chaw yaˇ chaw k'oˆ sha jaˇ. Aˬ htoꞈ ma le k'o, mawꞈ k'aw te leh haꞈ pehnˇ ve law k'oˆ sha ve. Hk'e k'o, haꞈ pehnˇ ve chi G'uiˬsha geh lo tawˆ la ve tehꞈ k'oˆ ve law le. G'uiˬsha lehˬ haꞈ pehnˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ. Ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ, ngaˬ hui g'aˇ va chehˇ ve G'uiˬsha a, ngaˬ hui teˇ nyi le le cuˇ chehˇ ve, a te le le, yawˇ haꞈ pehnˇ ve aˉ g'uiˬ ha awˬ hawˉ lo ngaˬ hui g'a chehˇ pa taw yoˬ. Ngaˬ hui venˇbaˆ maˇ jaˇ ve chaw, lehˬ chaꞈ chiˆ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ htawˇ, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ hoˍ zaˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, beh taˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, lehˬ yawˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui ve haꞈ pehnˇ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui htaꞈ g'a k'ai la le laˇ. Ngaˬ hui haꞈ pehnˇ ve awˬ ceuˬ chi G'uiˬsha geh lo ceh teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chaw, chaw yaˇ ve yonˍ hk'aˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nyi chaw yaˇ vaˇ yaˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ k'oˆ ve k'o, haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve, hk'aˬ k'aˬ lo awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ tawˆ la ve ceˇ le. Lehˬ, Sunday school maˍ teˇ yanˇ na yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ k'oˆ piˇ ve, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ ချစ်သူများနေ့ shaˍ laˇ k'o shaˍ k'oˆ ve, ချစ်သူများနေ့ k'oˆ k'o haꞈ ve awˬ nyi k'oˆ ve shiˍ ve teˇ yanˇ, hk'aˬ teˇ hk'aˇ taˍ tawˆ la ve ceˇ le k'o maˇ shiˍ. Lehˬ, hk'e k'o haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh taˍ hpehꞈ tawˆ la ve awˬ lawn taˍ maˇ heˆ ceh kaꞈ maˇ shiˍ leh, chaw yaˇ awˬ kaˬ lo te daꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ law k'o hk'e, aˬ ma te leh k'o haꞈ pehnˇ ve, haꞈ ve awˬ nyi gaˬ laˇ k'o hk'e, taˍ uiˍ daꞈ ve a laˇ, haꞈ ve awˬ hpfuhˇ teh daꞈ ve, နှင်းဆီပန်း piˇ ve, ရှင်သန်ခြင်း k'oˆ ve le, chocolate piˇ ve, ချိုမိဉ်ခြင်း k'oˆ ve, hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ awˬ kaˬ lo haꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hpfuhˇ teh ve k'awꞈ hpeuꞈ maˍ daꞈ chehˇ ve law. Yaꞈ hk'aˇ ချစ်သူများနေ့ taˍ hpehꞈ tawˆ la ve chi htaꞈ k'o, chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi maˇ shiˍ law k'oˆ ve chi, cawˬ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ geh lo ceh tiˉ shiˍ ve yoˬ. Hk'e k'o aˬ htoꞈ ma k'oˆ maˍ laˇ gaˇ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ, ponˬ laˬ ve AD 269 hk'e htaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaˇ, Roˉmaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ lonˉ Claudius uˉ peunˍ ve awˬ yanˇ ceˇ. Yawˇ uˉ peunˍ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ chi jawˇmawˇ chi teˇ g'aˇ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo htaꞈ cawˬ le k'oˆ k'o, g'a gaˇ ve le, te g'a gaˇ ve, uˉ peunˍ gaˇ ve le, ngaˬ k'oˆ ve hk'e le maˇ te a laˇ k'o, fawˉ ve mehˍ ve le, အကြမ်းဖက် ve htaꞈ nawˬ g'a hkanˍ tuˬ ve, tiˇ pehˍ tuˬ ve k'oˆ ve, chi hk'e ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve ceˇ. Yaꞈ pa taw yawˇ chi aˬ ma te leh k'o, yawˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve mvuhˇmiˬ teˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo, aˬ htoꞈ ma tiˉ cuˇ leh uˉ peunˍ leh k'o, kanˇ paˆ yehˇ ve ceˇ. အမိန့်အာဏာ တန်ခိုး le, kanˇ paˆ uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo hk'a dehꞈ chehˇ mehˍ le, hk'a dehꞈ chehˇ ngaˬ k'oˆ ve hk'e le g'a te ve k'oˆ ve, mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve yaˇ nehˬ hk'a meh ve hawˉ hk'aˇ paˍ teˇ g'aˇ le le maꞈ g'a bawˆ ve le, maꞈ yaˇ g'a te ve, maꞈ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ e ve, sheˆ danˇ g'a k'ai ve, chi hk'e le အမိန့် tuˬ a ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e maꞈ maˇ bawˆ gaˇ ceˇ k'oˆ ma. Awˬ lawn k'o, Roˉmaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ sheˆ danˇ tawˆ e leh maꞈ ca bawˆ a laˇ k'o, caˇ paˍ leh bawˆ daꞈ a laˇ k'o, g'aˇ ve laˇ k'oˆ k'o, shehˆ pun nyiˇ pun chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ shu e ve, suh ve teˇ hpehꞈ ve ceˇ. Oˇ ve pa taw leh yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ maꞈ maˇ bawˆ gaˇ. Maꞈ bawˆ kuiˬ lo k'ai a laˇ k'o, hk'awꞈ nawˉ lo ve a shu yawˇ ve miˇ yaˇ kaꞈ g'a hpaˆ daꞈ ve, a shu awˬ pa awˬ e kaꞈ g'a hpaˆ daꞈ ve hk'a shuˍ, hk'awꞈ nawˉ lo cawˬ ve a shu yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ g'a teh taˉ leh awˬ hk'e maꞈ bawˆ e ve naˉ, k'awꞈ g'a k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ laˇ k'oˆ ve chi tcuhˉ tcuhꞈ maˇ te chaꞈ. Oˇ kaˬ lo ca a shaꞈ g'a piˇ aˉ kaꞈ piˇ aˉ tuˬ. Chi pa taw leh jawˇmawˇ lonˉ Claudius chi အမိန့် tuˬ a ve chi awˬ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ maˇ haꞈ yuˬ gaˇ ceˇ k'oˆ ma le. Maꞈ maˇ bawˆ gaˇ. Jawˇmawˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ awˬ hk'aˇ gu ve ceˇ အမိန့် tuˬ ve le, ngaˬ ca bawˆ e tuˬ yoˬ, nawˬ hui a shiˍ leh ca bawˆ e tuˬ yoˬ. Caˇ paˍ ve mvuhˇmiˬ ngaˬ miˬ tcuhˉ awˬ hk'aw lo awˬ paˇ lo laˬ ve caˇ paˍ ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ miˬguiˬ teˇ g'aˇ bawˆ g'aˇ laˇ k'o hk'e nehˬ miˬ chehˇ htuꞈ ve g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon ngaˬ te tuˬ ve k'o, အမိန့် yehˇ ve jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ ve ceˇ. Chi pa taw teˇ nyi gaˬ leh maꞈ ca bawˆ e ve ceˇ. Ca bawˆ e ve hk'e le yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ ve hk'e naˉ, ca bawˆ leh k'awꞈ la ve chaw teˇ hpaˍ maꞈ yaˇ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ g'aw nyi ve chi chi maˇ heˆ ceˇ cawˬ lo ceˇ, suh peuˬ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ, jawˇmawˇ chi teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e nyi ma shawˆ laˇ shawˆ piˇ-aw laˇ k'o maˇ te. G'aˇ hteꞈ g'a bawˆ tuˬ ve k'oˆ ve ceˇ, g'aˇ hteꞈ chi aꞈ kehˉ leuˉ leh g'a bawˆ tuˬ ve hk'e te pa taw, mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve yaˇ nehˬ hk'a meh ve teˇ g'aˇ le le စစ်မှုထမ်းရမယ် k'o le, Oˇ teˇ yanˇ htaˇ yawˇ dawˇ nyi ve ceˇ jawˇmawˇ chi, aˬ htoꞈ ma te leh yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ meh maꞈ hk'aw lo maˇ loꞈ-e gaˇ ve le. Aˬ ma te leh maꞈ maˇ bawˆ gaˇ ve le k'o, yawˇ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ, le, g'uˇ suhˍ lo k'ai leh maꞈ maˇ bawˆ gaˇ k'oˆ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ lo taˍ yawˇ shiˍ cawˬ ve pa taw law, yawˇ ve yehˬ k'a, yawˇ ve miˇ yaˇ cawˬ ve, awˬ pa e cawˬ ve, awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ cawˬ ve law. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ taˍ yawˇ shiˍ cawˬ ve cawˬ ve pa taw leh hk'e g'uˇ suhˍ lo maˇ k'ai gaˇ ve law. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve yaˇ nehˬ hk'a meh ve teˇ g'aˇ, haˉ hk'a paˍ hk'a meh ve teˇ g'aˇ le le, yaꞈ nyi taˍ leh yehˬ k'a maˇ g'a caˇ k'oˆ ce le. Awˬ miˇ ma maˇ heuˆ k'oˆ ce le. Aˬ meh hto a ve naˉ, awˬ miˇ ma heuˆ ve chaw hk'a meh ve yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ le le, tiˇ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Co mehˆ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ k'oˆ leh, yawˇ chi hk'e te leh, kanˇ paˆ yehˇ leh, yawˇ uˉ peunˍ deˬ toˆ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ chi nyi ma hk'aw lo maˇ ha lehˬ naˉ, oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo caˍ bvuhˉ lonˉ teˇ g'aˇ chehˇ a ve, yawˇ awˬ hpaˍ shaˍ paˇ lo caˇ daꞈ leh, G'uiˬsha g'aˇ va ve G'uiˬsha shiˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, ngaˬ hui Roˉmaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ lonˉ Kawˇlawˇdiˇyaˇ shiˍ uˉ peunˍ ve yawˇ aˬ meh te leh yehˇ leh awˬ hk'e, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ yehˬ k'a maˇ g'a caˇ k'oˆ ve chaw maˇ hpehꞈ cawˇ maˇ. Chi pa taw caˍ bvuhˉ lonˉ chi teˇ g'aˇ chi aˬ ma te le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, lehˬ, jawˇmawˇ htoˇ a ve hehnˇ jaˇ ve teˇ caˆ jaˇ ve uˉ peunˍ deˬ chi htaꞈ yawˇ tawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, yaˇ nehˬ hk'a meh ve haꞈ daꞈ chaw teˇ hpaˍ hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ haꞈ daꞈ ve hk'a meh ve teˇ g'aˇ le le a lo, yawˇ ve yawˇ chehˇ kuiˬ yehˬ awˬ bon ehˉ awˬ hk'aw lo kuˬ teh leh mvuhˇ hpeuꞈ naˆ hoꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ, lehˬ, ngaˇ chu taˍ ehˉ teˇ hpaˍ tuˉ a leh awˬ hk'e laꞈ k'awꞈ toˆ piˇ ve ceˇ. Laꞈ k'awꞈ toˆ piˇ ve hkehˉ teˇ k'o ca meh, yuˬ ceh piˇ a leh laꞈ k'awꞈ toˆ piˇ leh hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ yaˇ nehˬ oˇ teˇ ceh teˇ ceh teˇ ceh teˇ ceh teˇ g'aꞈ awˬ bon naꞈ piˇ ve ceˇ caˍ bvuhˉ lonˉ chi. Yawˇ chi hk'e te peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ nyi teˇ nyi chi hk'e te ve awˬ hkawˇ htaꞈ jawˇmawˇ lonˉ Kawˇlawˇdiˇyaˇ shiˍ kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ kaˇ leh awˬ hk'e, yawˇ ve maꞈ yaˇ hpehˇ peu leh oˇ caˍ bvuhˉ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'ai leh ca hpaiˇ ve ceˇ mvuhˇ hpeuꞈ gaˬ leh, meuˇ na leh ca hpaiˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ lehˬ tawˍ miˇ tawˍ hk'aˇ te leh hpaw tawˆ e peuˬ ve, a shu poˬ aˉ a shu chehˇ aˉ taˇ le k'oˆ k'o caˍ bvuhˉ lonˉ hpehꞈ ve Valentine chi aˉ oˇ kaˬ lo chehˇ ve ceˇ yawˇ yoˬ. Yawˇ a hpehꞈ yuˬ leh awˬ hk'e oˇ awˬ htawnˍ awˬ hk'aw lo keu a ve naˉ, aˬ htoꞈ ma te leh nawˬ ngaˬ miˇ htoˇ a ve maˇ na yuˬ ve le. Aˬ htoꞈ ma te leh ngaˬ yehˬ k'a maˇ g'a ca k'oˆ ve yaˇ nehˬ teˇ g'aꞈ ngaˬ tawˍ a ve a uˉ peunˍ deˬ chi a nawˬ choˇ hpaˇ oˇ ve le. Htaꞈ ma te chi hk'e te ve le k'oˆ piˇ ve ceˇ caˍ bvuhˉ lonˉ a. Lehˬ caˍ bvuhˉ k'oˆ ve, haꞈ pehnˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ haꞈ pehnˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, Liꞈ hpu hk'aw lo kaꞈ chi hk'e k'oˆ a ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui yaꞈ nyi yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ haꞈ daꞈ ve a ngaˬ hui yehˬ k'a maˇ g'a ca k'oˆ k'o, yaꞈ haꞈ pehnˇ ve oˇ ve a ngaˬ hui tawˍ tsuhˇ a ve htaꞈ shuˍ ve k'oˆ ma jawˇmawˇ. Lehˬ maˇ heuˆ gaˇ. Lehˬ yehˬ k'a maˇ g'a ca k'oˆ k'o maˇ g'a ca yoˬ. Lehˬ caˍ bvuhˉ lonˉ chi ve htaꞈ oˇ awˬ kaˆ awˬ hk'aw lo htawnˍ hk'aw lo haw tiꞈ leh hk'e chehˇ tcuh ve ceˇ. Oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawnˍ paiˍ lonˉ kaꞈ le, htawnˍ hoˉ lonˉ kaꞈ yawˇ nyi ve ceˇ caˍ bvuhˉ lonˉ chi geh lo teˇ nyi teˇ nyi yawˇ yuˬ ceh piˇ aˉ ve, yawˇ laꞈ k'awꞈ toˆ piˇ aˉ ve yaˇ nehˬ teˇ ceh teˇ ceh teˇ ceh chi laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, lehˬ suhˉ viˆ teˇ hpaˍ yuˬ laˇ leh awˬ hk'e hkaˆ pfuhˍ piˇ ve, liꞈ hpaˍ ehˉ teˇ va leh awˬ hk'e lehˬ, nawˬ geh lo teˇ geh chehˇ ve mehˍ. Nawˬ te ve taˇ heꞈ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ haꞈ yuˬ ve mehˍ. Nawˬ hpawˇ lo ngaˬ hui hk'a dehꞈ huˉ yeˬ leh awˬ hk'e, nawˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ ngaˬ hui nawˬ geh nawˬ te taˍ ve awˬ ceuˬ g'aꞈ yuˬ tuˬ ve mehˍ k'oˆ leh yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ chi liꞈ teˇ hk'a dehꞈ bvuhꞈ leh caˍ bvuhˉ lonˉ awˬ hk'aw chehˇ ve aꞈ liꞈ hk'aw hk'aw lo feu piˇ ve ceˇ. Oˇ ve yaˇ htaˇ lehˬ htawnˍ hoˉ lonˉ ve yaˇ miˇ kaꞈ, yawˇ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo chehˇ maˇ g'a. Awˬ lawn k'o yaˇ nehˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve haꞈ pehnˇ ve chi aꞈ, lehˬ suhˉ ve hk'a shuˍ g'aˇ g'aˇ hteꞈ veˆ la tuˬ te ve chi awˬ hk'e caˍ bvuhˉ lonˉ chi teˇ g'aˇ hpehꞈ ve law. Chi pa taw yawˇ geh k'ai leh yawˇ bon lawˬ piˇ ve ceˇ, yaˇ miˇ chi kaꞈ bon lawˬ piˇ ve awˬ g'aˇ piˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ te ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ caˍ bvuhˉ lonˉ chi yawˇ suh paˇ neˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, liꞈ teˇ cawˇ bvuhꞈ piˇ ve ceˇ. Lehˬ, Love your Valentine k'oˆ leh, yaꞈ nyi nawˬ hui teˇ g'aˇ le le haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve hk'a biˇ hk'a biˇ cawˬ mehˍ. Lehˬ Valentine k'oˆ ve awˬ nyi 11 nyi 11 nyi February 14 nyi gaˬ laˇ k'o g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ te tuˬ ve lehˬ, nawˬ awˬ to haꞈ ve hk'e le nawˬ awˬ paˇ awˬ ku lo chehˇ ve chaw htaꞈ kaꞈ haꞈ mehˍ k'oˆ leh yawˇ chi hk'e te liꞈ cawˇ bvuhꞈ leh awˬ hk'e, lehˬ, AD 269 February ha pa 14 nyi ve awˬ nyi mvuhˇ shawˉ htaˇ, yawˇ htaꞈ te pehˍ piˇ ve ceˇ. Roˉmaꞈ maꞈ yaˇ teˇ lehˬ jawˇmawˇ ve aˬ mehˆ te leh, oˇ ve teˇ nyi htaꞈ taˍ leh miˬguiˬ hk'oˆ lo haꞈ pehnˇ ve awˬ nyi k'oˆ ve chi hpehꞈ tawˆ la ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ mvuhˇmiˬ teˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chaw nyiˇ g'aˇ cawˬ ve law. Awˬ lawn peu teˇ g'aˇ cawˬ jawˇmawˇ, Roˉmaꞈ jawˇmawˇ Claudius k'oˆ ve, chaw chi hpaˇ chi awˬ hk'e yawˇ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo haꞈ ve maˇ cawˬ. Haꞈ pehnˇ ve awˬ ceuˬ yawˇ maˇ te. Yawˇ htoˇ a ve yawˇ k'oˆ a ve a maˇ na yuˬ k'o tiˇ pehˍ tuˬ tiˉ cawˬ ve k'oˆ ve, a caˇ hpehꞈ chi chi hk'e tiˉ yehˇ ve law. Chi pa taw leh yawˇ geh lo haꞈ pehnˇ ve awˬ g'euˆ maˇ mawˬ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, uiˍ la mvuh la tuˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ maˇ tawˆ la ve hk'e le, chaw yaˇ vaˇ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ a maˇ haꞈ k'oˆ ve, jawˇmawˇ lonˉ a maˇ haꞈ. Chi pa taw mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chi aˬ ma teˇ hpehꞈ tawˆ leh k'o, jawˇmawˇ lonˉ chi teˇ g'aˇ chi awˬ mawˇ k'aw ceh haꞈ ve law. Yawˇ ve taˇ heˍ chi awˬ chaw aꞈ tiˇ pehˍ tuˬ tiˉ te ve chaw law. Awˬ taw mvuhˇmiˬ chi teˇ mvuhˇmiˬ chi aˬ ma teˇ hpehꞈ tuˬ ve k'o k'o, Roˉmaꞈ mvuhˇmiˬ chi naˆ hoꞈ leh ve jeˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve le. Teˇ nyi gaˬ leh yawˇ suh kaꞈ yawˇ aꞈ dawˇ nawˇ ve chaw chi teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve lehˬ, Valentine k'oˆ ve caˬ bvuhˇ lonˉ chi teˇ g'aˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ kuiˬ nyi jaˇ htaˇ, haꞈ pehnˇ ve hk'a biˇ cawˬ law yawˇ. Yawˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ ve hk'e le, yawˇ oˉ k'oˍ pui ve G'uiˬsha geh lo kaꞈ yawˇ g'a ve, yawˇ geh lo haꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ bon awˬ shinˉ chi awˬ hk'e yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ tiˇ caˉ k'awꞈ hpehꞈ piˇ ve, haꞈ chawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, awˬ hk'aˇ yaˇ miˇ yaˇ nehˬ hk'a meh teˇ g'aˇ le kaꞈ k'awꞈ yuˬ ceh piˇ leh awˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ ve, haꞈ ve awˬ ceuˬ chi g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ maˇ la hpuˇ la ve le. Yawˇ te maˍ taˍ ve, yawˇ mawꞈ k'aw yaw ve maˇ heˆ, yawˇ awˬ tehˬ awˬ na kanˉ te ve lehˆ tuˆ te maˍ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve law. Teˇ le, AD 200 hk'awꞈ hpaˇ ve awˬ yanˇ htaˇ yawˇ a shu le, co mehˆ piˇ leh tiˇ pehˍ piˇ kaꞈ, yaꞈ nyi hk'a gaˬ yawˇ ve awˬ meh chi awˬ teꞈ chehˇ ve k'oˆ ve, ha htawˇ ha pa taw le le, le haꞈ puiˉ la tuˬ awˬ pon, haꞈ daꞈ chehˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ taˍ ve k'o, yawˇ aꞈ pa taw leh law. Chi pa taw leh laˬ tuˬ ve shiˉ peuˬ awˇ nyi naˍ ngaˇ nyi naˍ maˇ shiˍ le, Valentine Day k'o, oˇ ve teˇ nyi gaˬ laˇ k'o, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ ma te le, miˬguiˬ ma chi teˇ piˇ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ, yaˇ nehˬ te teˇ ma le yehˬ k'a awˬ hk'aw lo kaꞈ Happy Valentine k'oˆ k'o le, aˬ ma te le k'oˆ k'o taˍ uiˍ daꞈ ve chi k'oˆ ma le. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ awˬ pa awˬ e Happy Valentine k'oˆ ve le, caˬ bvuhˇ lonˉ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ pa taw haꞈ pehnˇ ve awˬ heˆ chi a yuˬ k'ai chehˇ ve naˉ. Awˬ pa awˬ e kaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ Happy Valentine k'oˆ k'o teˇ ceuˬ ceuˬ k'awꞈ piˇ ve chi hk'e te daꞈ chehˇ ve, 14 nyi gaˬ laˇ k'o heuˆ jaˇ k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh awˬ lawn chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi teˇ yanˇ htaˇ le, nyiˇ ceuˬ g'a mawˬ ve yoˬ le. Jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ ve jawˇmawˇ Claudius lehˬ, luˬ ve sheˆ ve htaꞈ dawˇ cawˇ ve le chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, yawˇ mawꞈ k'aw ceh tiˉ yaw leh haꞈ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ Saint Valentine k'oˆ ve caˬ bvuhˇ lonˉ chi teˇ g'aˇ chi hk'e daꞈ ve htaꞈ te ve, daꞈ ve awˬ heˆ, daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ tawˆ leh awˬ hk'e kanˉ te taˍ ve pa taw, yaꞈ nyi yawˇ maˇ cawˬ kaꞈ yawˇ ve awˬ meh chi yaꞈ nyi le, media awˬ hk'aw lo, social media awˬ hk'aw lo kaꞈ g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ le heuˆ jaˇ ve chi aˬ ma te le k'oˆ k'o haꞈ pehnˇ ve, yawˇ hpeuꞈ mawˬ taˍ ve pa taw k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo kaꞈ k'awꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ liꞈ teˇ hpaˍ lehˬ, tcuh yaˇ liꞈ hk'a gaˬ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma awˬ lawn tiˉ g'a mawˬ leh k'oˆ k'o, haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn law. A shu aꞈ pa taw le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ aꞈ pa taw yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve awˬ lawn awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve awˬ, yawˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ ca hpehꞈ la ve, chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ca pfuhˇ la ve, yawˇ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ mawꞈ k'aw te leh maˍ piˇ a ve law. Mawꞈ k'aw te leh maˍ piˇ a ve geh teˇ geh maˍ piˇ a ve oˇ ve chaꞈ yawˇ kanˉ g'aˇ hteꞈ te taˍ ve k'oˆ ve chi, lehˬ leh tuˆ hk'a dehꞈ te maˍ taˍ ve law k'oˆ ve chi, yawˇ ve a shaꞈ liꞈ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi k'o hk'e, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ ma ma chaw yaˇ htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve chi g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ leh maˇ haꞈ hk'e k'oˆ-e, hkui luˬ laꞈ luˬ a ve chaw, mehˆ cuˉ a ve chaw, tawˇ maˇ yaw puiˉ ve chaw, naˍ paw maˇ kaˇ ve chaw, a laˬ leuˉ leh meh maˍ laˉ hk'e le ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ kaꞈ, ponˬ tuˬ ve te te g'a ve a shu teˇ g'aˇ ca cawˬ e le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te piˇ taˍ ve maˇ heˆ laˇ. Hk'e k'o yawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ mawꞈ k'aw ceh yawˇ yaw ve maˇ heˆ law le. Yawˇ te ve taˇ heꞈ teˇ ceuˬ le le chaw, yawˇ ceh tiˉ maˇ heˆ, yawˇ geh lo teˇ geh chaw meuꞈ chehˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ 12 g'aˇ htaꞈ kaꞈ yawˇ k'awꞈ pehˬ piˇ ve. Aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, haꞈ pehnˇ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ hk'a dehꞈ veuꞈ deh mehˍ. Haꞈ pehnˇ ve chi htaꞈ yuˬ tiꞈ a leh hk'e nawˬ maˍ ve sheˆ ve g'a te ve mehˍ. Lehˬ, aˉ beuˬ naˍ mehˆ leh hkanˍ naˍ k'oˆ ve chaw naˬ htaꞈ g'a gu ve mehˍ. Suh ve chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ te tu laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha kanˇ paˆ nawˬ hui htaꞈ pfuhˍ laˇ ve. Oˇ kaˇ ve aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ caˇ peuˬ teˇ caˇ g'a yuˬ k'ai tuˬ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi pehˬ piˇ ve k'oˆ ve g'a mawˬ yoˬ. Lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 14 awˬ hk'aw lo nyi teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ bon maˍ tawˆ ve teˇ kaˬ peuˬ teˇ kaˬ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, tcuh yaˇ Yoˇhanˬ k'awꞈ tawˆ ve awˬ lawn htaꞈ g'a kaˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ teˇ kaˬ peuˬ teˇ kaˬ k'ai leh haw law k'o ciˇ leh gawˬ ve awˬ ti lo k'ai chehˇ htaˇ, chaw moˍ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ geh g'aꞈ laˬ ve law k'oˆ ma. Lehˬ, g'aꞈ laˬ ve chaw moˍ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ nyi teˇ yanˇ htaˇ ha k'aˉ jaˇ. Oˇ kaˬ awˬ lo naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ paˇ ve law. Chi pa taw yawˇ chaw oˇ teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ gu na-e piˇ ve hk'a shuˍ mehˆ meuˇ na la ve teˇ yanˇ htaˇ, ha k'a lo ca yuˬ caˇ tuˬ le. Uˉ peˍ pfuhˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le, awˬ hpfuhˇ k'oˍ pfuhˇ ve chaw teˇ g'aˇ le, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'aˇ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ hui geh lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yuˬ leh caˍ piˇ. Ngaˬ hui geh lo teꞈ chiˉ maˇ cawˬ ve awˬ, teˇ g'aˇ ve 200 htehꞈ hpfuhˇ ca vuiˬ caˇ tcuh laˇ, jawˇmawˇ k'oˆ ve, Maˇ heˆ. Nawˬ hui geh lo cawˬ ve yuˬ leh caˍ piˇ k'oˆ ve le. Yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ geh lo hkaoˍmonˇ ngaˇ shiˍ leh ngaˇ ehˉ nyi hkeh dawˇ a ve g'a mawˬ ve. Oˇ ve yuˬ laˇ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ bon chiˇ mvuh leh pehˬ caˍ piˇ a ve le. Hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ ngaˇ hinˉ g'aˇ cawˬ ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ maˇ paˇ sheˍ ve, hk'a bvuhˆ-e g'a caˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ hk'a peu-eˬ hk'a peu-eˬ awˬ leuˉ kaꞈ 12 hk'awꞈ lawˇ tawˆ la ve k'oˆ ve, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo pehˬ caˍ piˇ ve caˇ tuˬ hpehꞈ maˇ heˆ laˇ. Hk'e k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ ve bon hkawˇ ceh teˇ maˇ heˆ, cawˬ ve chi maˇ nehˇ ve hkaoˍmonˇ ehˉ ngaˇ shiˍ ve ngaˇ ehˉ nyi hkeh chi hiˉ ve aꞈ yawˇ bon chiˇ mvuh leh pehˬ piˇ a ve k'oˆ ve chaw, haꞈ pehnˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ pehˬ caˍ piˇ ve chi hk'a biˇ biˇ hpehꞈ la ve law k'oˆ ve chi, maˇ la hpuˇ la ve k'oˆ ve chi awˬ lawn peu teˇ maˬ g'a mawˬ. Nyi maˬ teˇ maˬ Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 15 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, shaˍ hteˇ teˇ g'aˇ geh lo yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve k'oˆ ve teˇ g'aˇ le shiˍ chehˇ ve le. Yaˇ paˍ g'uiˬ k'o yawˇ geh chehˇ ve yaˇ paˍ i nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ chi yawˇ awˬ pa geh lo g'a kuiˬ g'a cawˇ ve awˬ shinˉ htaꞈ lawˬ leh k'ai ve le. Yawˇ g'a cawˇ ve awˬ shinˉ teˇ hpaˍ yuˬ leh yawˇ ve ha lehˬ tuˬ ve taˇ pyawˬ te taˍ ve, awˬ leh meuˇ yawˇ awˬ pa geh maˇ k'awꞈ la sheˍ ve nyi kaꞈ shu geh lo k'ai leh awˬ ceˬ te leh vaꞈ hawˉ leh vaꞈ caˇ ve nawˇ shiˍ kaꞈ yawˇ g'a caˇ ve, venˇbaˆ dawˇ hpfuh leh awˬ pa geh k'awꞈ k'aꞈ la chaˇ. Awˬ shaˍ hteˇ lonˉ hpehꞈ ve awˬ pa lehˬ yawˇ htaꞈ maˇ diˇ piˇ law, maˇ g'aꞈ k'oˍ piˇ law, le naˬ taweh maˇ fawˉ mehˍ piˇ law. Ngaˬ ve yaˇ paˍ mehˉ k'ai ve chi k'awꞈ k'awꞈ la peuˬ le. Chi pa taw leh yawˇ veuꞈ tuˬ ve aˉ poꞈ daꞈ jaˇ ve aˉ poꞈ ha yuˬ laˇ hkuˇ nu ha tcuhˉ piˇ laˇ le. Haꞈ pehnˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'aˬ mawˬ leh k'o shaˍ hteˇ lonˉ geh g'a mawˬ ve le. Yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yaˇ paˍ i ve chi ve teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ piˇ leh, yawˇ awˬ pa geh lo cawˬ ve haꞈ pehnˇ ve aˉ g'uiˬ ha awˬ hawˉ lo k'awꞈ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ haꞈ yuˬ piˇ ve k'oˆ ve chi, nawˬ htaꞈ ngaˬ haꞈ chehˇ ve mehˍ yaˇ paˍ-oˬ le. Yaˇ paˍ g'uiˬ k'o teˇ g'aˇ k'o beuꞈ chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ nawˬ kaꞈ haꞈ ve yawˇ kaꞈ haꞈ ve le. Nawˬ hui nehˬ awˬ viˉ awˬ nyi nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ ngaˬ yaˇ paˍ ceh tiˉ yoˬ, ngaˬ geh lo cawˬ ve kaꞈ nawˬ hui mawˇ ceh tiˉ k'o haꞈ ve awˬ ceuˬ shaˍ hteˇ lonˉ hk'aw lo g'a mawˬ ve le. A pa taw leh haꞈ ve k'oˆ ve shaˍ hteˇ chi teˇ g'aˇ mawˬ k'aw ceh tiˉ yoˬ mehˍ law. Chi taw taw haiˬ jaˇ ve yaˇ paˍ yaꞈ k'aw yaꞈ aˉ leh k'awꞈ la kaꞈ le, awˬ tehˬ awˬ na cuˬ suhˍ piˇ ve nuˇ hteˇ muˆ teˇ maˬ awˬ pa geh lo ve piˇ ve k'oˆ ve chi, leh tuˇ loˇ saˍ mawˇ awˬ hk'aw lo le kanˉ te ve awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ le. Shehˆ maˬ teˇ maˬ Yoˇhanˬ liꞈ ka daˇ ve 3 awˬ hk'aw lo a shu ve awˬ lawn k'o Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Yaˇ hpu tiꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ awˬ pa ve k'aw jaw lo yawˇ hk'a dehꞈ mui a leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo chehˇ a kaꞈ hpehꞈ awˬ lawn vaˬ laˇ. Kehˬ lehˬ dawˇ nyi k'o, yawˇ G'uiˬsha law. Yaꞈ hk'aˇ a ma te le, yaꞈ nyi miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo k'a suh chehˇ htaˇ, venˇbaˆ maˇ jaˇ ve chi ve htaꞈ tuˍ keu chehˇ htaˇ, venˇbaˆ ponˬ tuˬ awˬ pon, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yawˇ ve k'aw jaw htaꞈ yawˇ teh taˍ leh, miˬguiˬ lo yawˇ laˬ ve yoˬ. Chaw yaˇ awˬ suhˍ shaˍ ca pfuhˇ la ve, a laˇ, G'uiˬsha hpehꞈ kaꞈ yawˇ awˬ to chaw yaˇ hk'e ca hkanˍ pfuhˇ la leh, miˬguiˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la tuˬ awˬ pon maˍ ve sheˆ ve kanˉ te ve awˬ hk'aw lo yawˇ G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la tuˬ yawˇ te taˍ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, haꞈ ve pa taw yoˬ. Maˇ haꞈ hk'e k'o, yawˇ ve a shaꞈ chi laꞈ ka hk'oˆ lo maˇ piˇ aˉ taˇ hehˉ vaˬ. Chaw yaˇ htaꞈ venˇbaˆ yaˇ venˇbaˆ ponˬ tuˬ awˬ pon yawˇ maˇ te aˉ taˇ vaˬ hehˉ vaˬ le. Chi htaꞈ dawˇ nyi jaˇ htaˇ, yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ hk'aˬ ma ma haꞈ ve le k'oˆ ve chi, ngaˬ hui venˇbaˆ g'a ponˬ ve awˬ lawn ceh dawˇ nyi kaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi ve kaꞈ ngaˬ hui haꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve yoˬ law. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Awˬ pa G'uiˬsha chi yawˇ lo teˇ g'aˇ teˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ ve yoˬ ce. Peu laˇ leh yawˇ ve peu laˇ ve k'oˆ ve chi awˬ yanˇ gaˬ k'awꞈ shu hk'awꞈ tuˬ ve k'oˆ teˇ pawˆ teˇ k'awꞈ la mehˍ k'oˆ ve mehˆ. A shaꞈ g'a tanˇ tuˬ ve k'oˆ ve yawˇ teˇ naꞈ kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha chi gu a ve. Chi kaꞈ aˬ htoꞈ ma mawˬ leh k'o, G'uiˬsha chi chaw yaˇ htaꞈ hk'aˬ ma haꞈ jaˇ ve le k'oˆ ve chi, Yaˇ hpu tiꞈ htaꞈ peu piˇ a ve ceh kaꞈ hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ hpehꞈ ve chi k'oˆ ma le. G'uiˬsha chaw yaˇ haꞈ ve teˇ ceuˬ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 9 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi law k'o kaꞈ, Yoˇbeˍ ve awˬ hk'aw lo chehˇ ve Dawˍkaˍ, yaˇ miˇ ma lonˉ chi teˇ g'aˇ aˬ htoꞈ ma te ve le, mawˬ tawˇ ve chaw law. Laꞈ sheh hk'aw lo g'oꞈ teˇ hk'aw g'awˇ a leh, mawˬ tawˇ ve aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ tawˇ ve, yawˇ tawˇ ve aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ chaw haꞈ yaˇ g'awˇ yaˇ pehˬ piˇ ve, yaˇ cuˬ shi teˇ hpaˍ pehˬ piˇ ve, mehˇchawˇma teˇ hpaˍ pehˬ feuˉ piˇ a ve, yawˇ teˇ g'aˇ ve awˬ yawˇ hawˇ a leh yawˇ yehˇ caˇ cawˇ ve a laˇ. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'e maˇ te. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn yawˇ g'a shiˍ g'a kaˇ ve hk'e le, yawˇ kaꞈ haꞈ pehnˇ ve awˬ ceuˬ yawˇ g'a ve hk'e le, yaꞈ nyi yawˇ g'a ve awˬ ceuˬ chi teˇ caˇ shuˍ htaꞈ k'awꞈ pehˬ piˇ tuˬ ve k'oˆ ve, yawˇ aˬ htoꞈ ma puiˉ a le, mawˬ tawˇ puiˉ ve. Yaꞈ pa taw yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ piˇ a laˇ ve cheuˬ ve puiˉ ve taˍ laˬ taˍ cawˬ ve, cawˬ ve oˇ ve chi awˬ hk'e a shu yawˇ awˬ pon ceh maˇ heˆ k'oˆ gaˇ naˇ, mawꞈ k'aw meuˇ lo ceh yuˬ chehˇ a leh k'oˆ chehˇ yaw chehˇ ve maˇ heˆ. Lehˬ awˬ tehˬ tehˬ kanˉ te tuˬ ve hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te maˍ leh awˬ hk'e, lehˆ toˆ lawˇ saˍ ve teˇ ceuˬ te ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui geh lo hk'aˬ ma ma haꞈ ve awˬ ceuˬ hpeuꞈ mawˇ piˇ chehˇ ve le. Shu k'awꞈ shiˍ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw lo teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ awˬ lawn nyi teˇ yanˇ G'uiˬsha chi aˬ htoꞈ ma te leh chi teˇ g'aˇ ve awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw lo keu a le. Ngaˬ hui nyi teˇ yanˇ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ ve, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ teˇ caˉ k'awꞈ shiˍ tcuh gaˇ ve pa taw hpehꞈ ve law. Pa taw leh awˬ na lo k'oˆ taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ nyi teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui chi hk'e g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ chi pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi teˇ yanˇ htaˇ, liꞈ 1 Yoˇhanˬ liꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve, haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn teˇ tiˉ yoˬ law. Liꞈ tcuh yaˇ uiˍ Yoˇhanˬ, liꞈ Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'ai sheˍ htaˇ, tcuh yaˇ uiˍ Peˍtruˆ, Pawˇluꞈ chaw liꞈ bvuhꞈ feu piˇ ve ceˇ, Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, Kawˇlawˇshehˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ liꞈ bvuhꞈ piˇ ve, aˬ htoꞈ ma te leh le k'o, oˇ kaˬ lo chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ cawˇ ve yonˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ teˇ maˍ hpfuhˆ chehˇ ve law k'oˆ ve le. Oˇ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ sheh htaˇ, tcuh yaˇ 12 g'aˇ awˬ hk'aw lo Yoˇhanˬ meh ve chi teˇ g'aˇ kaꞈ awˬ leh meuˇ ve tcuh yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ kaꞈ aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ leh yawˇ ve awˬ lawn teˇ g'uiˬ naˉ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn teˇ g'uiˬ, maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'awꞈ hpfuhˆ tawˍ naꞈ tuˬ awˬ pon yawˇ chi oˇ kaˬ lo chehˇ leh g'aˇ hteꞈ liꞈ bvuhꞈ chehˇ ve ceˇ. Aˬ htoꞈ ma te leh le, Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma awˬ lawn teˇ g'uiˬ maˍ chehˇ le, maˍ hpfuhˆ chehˇ le. Yawˇ aˬ htoꞈ ma hkanˍ yuˬ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e ceˇ, chaꞈ chiˆ jaˇ ve miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ geh maˇ chehˇ gaˇ k'oˆ ve law le. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw nawˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn bon g'a ve k'oˆ ve chi awˬ maˇ cawˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha k'oˆ ve yawˇ chehˇ kuiˬ yawˇ chehˇ ve daꞈ kehˬ ve G'uiˬsha, chaw yaˇ chaꞈ chiˆ jaˇ ve G'uiˬ chaw yaˇ geh maˇ laˬ k'o naˉ, chi hk'e te leh maˍ hpfuhˆ ve ceˇ. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ aˬ htoꞈ ma maˍ hpfuhˆ le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo yawˇ ve a shaꞈ tanˇ leh hkanˍ suh taˍ ve k'oˆ ve chi kaꞈ maˇ cawˇ. Aˬ htoꞈ ma te leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve chaw yaˇ teˇ g'aˇ cawˬ, laꞈ ka hk'oˆ lo ca hkanˍ suh le. Dawˇ a nyi, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo Moˉseˍ htaꞈ G'uiˬsha piˇ a ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ hui g'a nyi ceˇ le. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a yuˬ k'ai tuˬ ve, g'a te k'ai tuˬ ve k'oˆ ve chi bvuhꞈ kaꞈ, chaw yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ te maˇ yawˇ mehˇ a maˇ k'oˆ gaˇ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ hk'e miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e, chaw yaˇ awˬ pon laˬ ve maˇ heˆ k'oˆ leh, a ciˉ kaꞈ hkanˍ yuˬ ve teˇ ceuˬ maˇ te tehꞈ chi hk'e te leh maˍ hpfuhˆ chehˇ ve law k'oˆ ve, oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ tcuh yaˇ uiˍ Yoˇhanˬ chi aˬ htoꞈ ma bvuhꞈ piˇ le. Maˇ cawˇ mehˍ, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw yaˇ awˬ pon laˬ ve k'oˆ ve awˬ venˇbaˆ pehˬ jaˇ ve venˇbaˆ oˇ ve ponˬ tuˬ awˬ pon yawˇ laˬ ve k'oˆ ma. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'awꞈ maˍ piˇ-oˬ leh, hteˇ ve cawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo kanˉ te ve hk'aw lo yawˇ hteˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ k'awꞈ beˇ maˍ piˇ taˍ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo ceˇ le, yawˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ leh hpu shi cawˬ maˇ jaˇ ve, cawˬ maˇ jaˇ ve kaꞈ yawˇ awˬ pehˍ ceˇ, yawˇ dawˇ nyi leh yawˇ a shaꞈ teꞈ leh yawˇ veuꞈ deh leh yawˇ yehˇ chehˇ k'o, oˇ yawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve haˍ g'awˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ g'aˇ maˇ ga piˇ maˇ haꞈ k'aˉ piˇ k'o, hk'aˬ hk'e te leh yawˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ te la nawˇ la tuˬ le k'oˆ ve, maˇ hpeuꞈ maw g'a k'oˆ gaˇ naˉ chaw le. Chi Yoˇhanˬ yawˇ maˍ piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ pa taw leh aˬ ma k'oˆ le k'o, haꞈ pehnˇ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ laˇ k'o, suh ve oˇ kaˬ lo cawˬ ceˇ yawˇ nyi ma hk'aw lo. Suh ve chaw a shuˍ ve k'oˆ gaˇ naˉ. Aꞈ kehˉ leuˉ lehˬ, G'uiˬsha haꞈ ve yoˬ k'o, mehˆ shiˍ nyi leh maˇ mawˬ g'a ve G'uiˬsha k'o haꞈ jaˇ haꞈ jaˇ k'oˆ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ mehˆ shiˍ nyi mawˬ g'a ve nawˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi a ceh kaꞈ nawˬ caˇ chehˇ law k'o, hk'aˬ hk'e te leh k'oˆ k'o, haꞈ pehnˇ ve maˇ piˇ g'a ve k'o, chaw heˍ paˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve, heˍ chehˇ ve law tehꞈ chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Le chi pa taw leh, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo 1926 hpaˆ ve hk'e awˬ yanˇ htaˇ, le chaw naˆ paˍ lonˉ teˇ g'aˇ le, yawˇ awˬ meh awˬ hk'e Martin Luther King k'oˆ ve le, ပြုပြင်ပြောင်းလဲခြင်း ပြုပြင်ပြောင်းလဲခြင်းကို လုပ်ဆောင်ခဲ့သောသူ Martin Luther k'oˆ ve chaw chi teˇ g'aˇ chi Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw chehˇ htaˇ hk'a cawehˇ tawˍ naꞈ taˍ ve, aˬ htoꞈ ma te le k'o, oˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ hk'aw chaw hpu leh chaw naˆ k'oˆ ve awˬ kaˬ lehˬ g'oꞈ pa tawˍ ve, chaw hpu teˇ hpaˍ chi chaw naˆ yawˇ geh teˇ geh taˇ pawˆ la k'oˆ ve, fuiˍ pehˍ piˇ ve, fawˉ ve mehˍ ve htaꞈ g'a te, fawˉ mehˍ piˇ ve pa taw leh awˬ hk'e, mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chi yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ g'a suh ve, chaw mawˇ teˇ hpaˍ g'a suh ve, aꞈ kehˉ leuˉ leh yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a suh ve awˬ yanˇ htaˇ, Martin Luther k'oˆ ve chaw chi teˇ g'aˇ cawˬ hk'e, yaꞈ nyi chi hk'e te chi k'o ngaˬ hui ve chaw naˆ teˇ hpaˍ chi mehˍ tuˬ ve law le, လူမျိုးတုံး tuˬ ve law. Maˇ hpehꞈ maˇ hpehꞈ. Chi pa taw leh ngaˬ a shaꞈ teꞈ htaˇ ngaˬ ve chaw naˆ chi teˇ hpaˍ oˇ chaw hpu geh teˇ geh loꞈ e leh, ngaˬ hui chaw naˆ kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve cuˇ yiˍ maˇ yiˍ cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a dehꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ tuˬ awˬ pon yawˇ chi aˬ ma te k'oˆ k'o, kanˉ htiꞈ tawˍ daꞈ ve ceˇ le. Uˇ peˍ deˍ chi teˇ maˬ htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ awˬ hk'aˇ gu leh te taˍ ve k'oˆ ve g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ law te le, teˇ nyi gaˬ leh yawˇ chi hk'e te leh le, gawˇ leh chehˇ ve hk'aw g'aˇ hteꞈ saˍ daˇ piˇ ve naˉ le, chaw hpu teˇ hpaˍ te ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ tawˍ tsuhˇ piˇ ve, hk'a dehꞈ k'oˆ ve maˇ leh hkanˍ maˇ haꞈ yuˬ g'a k'oˆ leh k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, yawˇ htaꞈ hk'a caˇ daꞈ ve chaw naˆ teˇ g'aˇ le le kaꞈ hpawˇ ve mehˍ ve g'a hkanˍ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, Maˍtiˍ Luˍtaˍ k'oˆ ve chaw chi teˇ g'aˇ, nawˬ hui chaw hpu teˇ hpaˍ ngaˬ hui chaw naˆ teˇ hpaˍ chi taw taw hpawˇ ve mehˍ ve te laˇ ve, nawˬ hui awˬ hk'aw lo meh G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ a ciˉ kaꞈ a cawˬ ve le laˇ. Nawˬ hui te gaˇ ve hk'e le te hpehꞈ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chaw naˆ k'oˆ ve chi nawˬ hui chaw hpu hk'aˬ htaˇ kaꞈ haꞈ jaˇ ve mehˍ k'oˆ leh, Maˍtiˍ Luˍtaˍ chi chi hk'e k'oˆ piˇ ve ceˇ. Awˬ leh meuˇ 1968 hk'awꞈ hk'a gaˬ, yawˇ g'aˇ hteꞈ chi hk'e te leh tawˍ daꞈ leh awˬ hk'e, 1960 hpaˆ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ teˇ nyi gaˬ leh yawˇ a shu dawˆ pehˍ tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ maˇ cawˬ hk'awꞈ nawˉ k'o kaꞈ ngaˬ tiˇ pehˍ ve, ngaˬ a shaꞈ maˇ teꞈ-o law k'o kaꞈ ngaˬ ve chaw naˆ hk'a peu-eˬ chi oˇ chaw hpu geh teˇ geh le, aˬ ma te tuˬ le tehꞈ k'oˆ teˇ yanˇ, တန်းတူဆက်ဆံရေး teˇ geh mehˆ hpfuhˇ tawˍ daꞈ leh teˇ geh nyi ma peu tawˍ daꞈ leh teˇ geh kanˉ te tuˬ ve chi ngaˬ te taˍ ve mehˍ. ဥပဒေ ehˉ ဥပဒေ teˇ maˬ htoˆ taˍ ve chi oˇ hk'e te htoˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ suh ve naˉ leh yawˇ htaꞈ tiˇ pehˍ ve. Yawˇ tiˇ pehˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ ve Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ k'oˆ taˍ ve hk'e le yoˬ law ceˇ. Chaw hpu leh chaw naˆ awˬ kaˬ lo tawˍ ve, maˇ cawˇ maˇ hawꞈ daꞈ ve, fawˉ mehˍ daꞈ ve, အကြမ်းဖက် daꞈ ve g'oꞈ pa lonˉ chi hk'a peu-eˬ kaꞈ shaw paˆ baˬ peuˬ leh, awˬ leh meuˇ chaw naˆ teˇ hpaˍ chi chaw hpu geh loꞈ-e leh awˬ hk'e, yawˇ hui htaꞈ fawˉ mehˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo ponˬ ve hpehˇ ve a hkaw-anˬ G'uiˬsha chi hk'e te gu piˇ taˍ ve law k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ lawn chi teˇ hpaˍ k'awꞈ dawˇ nyi law k'o kaꞈ, a shu awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ law k'o Maˍtiˍ Luˍtaˍ k'oˆ ve chaw chi teˇ g'aˇ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve le. Haꞈ pehnˇ ve awˬ ceuˬ, yawˇ kaꞈ chaw naˆ hpehꞈ kaꞈ yawˇ hui hk'awꞈ nawˉ lo cawˬ ve yawˇ ve awˬ moˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve awˬ ceuˬ g'a ve k'o, oˇ chaw hpu teˇ hpaˍ shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ hui hk'aˬ lo naˉ ngaˬ hui htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te laˇ kaꞈ nawˬ hui htaꞈ haꞈ chehˇ-aw mehˍ k'oˆ ve, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a chehˇ ve k'o, teˇ g'aˇ le shiˍ ve lehˬ, awˬ htaꞈ hpawˇ ceh g'a chehˇ laˇ. Nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ poˆ tawˆ la ve haꞈ pehnˇ ve chi htaꞈ te chehˇ-aw laˇ, yuˬ k'ai chehˇ-aw laˇ k'oˆ ve chi, a shu hk'e yaw ceh dawˇ nyi tuˬ ve hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi aˬ htoꞈ ma awˬ lawn lonˉ tehꞈ gaˇ le. Hk'aˬ ve teˇ ceuˬ htaꞈ nawˬ haꞈ chehˇ le. Hk'aˬ ve teˇ ceuˬ haꞈ chehˇ le. Nyiˇ ceuˬ teˇ cawˬ ve, teˇ ceuˬ awˬ mawꞈ k'aw ceh haꞈ ve chaw, nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ awˬ kanˉ te ve awˬ hk'aw lo, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo lehˬ, leh tuˇ lo suhˍ mvuhˇ te leh haꞈ ve chaw. Chi nyiˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ ve teˇ ceuˬ htaꞈ nawˬ haꞈ chehˇ le. Le, mawꞈ k'aw ceh haꞈ chehˇ ve laˇ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ hk'a caˉ daꞈ ve, nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e le, nawˬ awˬ paˇ awˬ keu lo chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ-oˬ. Le, G'uiˬsha htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ haꞈ k'oˆ ve laˇ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui haꞈ cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ law. Hk'e k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'o, i jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ te piˇ ve chi ngaˬ te laˇ ve htaꞈ shuˍ ve k'oˆ ve, teˇ nyi gaˬ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ Liꞈ hpu henˇ ve ceˇ. Aˬ htoꞈ ma awˬ lawn maˍ le k'oˆ k'o, nehˬ awˬ hk'aw lo ve saˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ naˉ, pehˬ piˇ taˇ piˇ ve, ha k'aˉ piˇ ve, ga piˇ ve awˬ lawn, oˇ hk'e le ve nyi ma cawˬ a laˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le ve nyi ma kaꞈ nawˬ awˬ hk'aw lo cawˬ la-oˬ ve mehˍ k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ maˍ piˇ ve. Ceˇ caˬ awˬ hk'aw lo shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ na yuˬ leh awˬ hk'e, teˇ sha oˇ gaˬ leh yawˇ aˉ hk'aw k'oꞈ-e ve ceˇ k'oˆ ma. K'oꞈ-e leh awˬ hk'e, aˉ hk'aw lo gaˬ leh teˇ hkui chehˇ ve awˬ yanˇ hk'aw lo yawˇ yehˬ g'uˇ suhˍ meh awˬ hkawˇ kaˇ paˇ leh ca tawˆ nyi leh lawˬ leh k'oˆ teˇ g'aˇ laˬ law ceˇ. Le, a viˉ paˍ-oˬ, caˬ hk'a ciˉ keu-a. Shehˍ hpaˇ g'a hkui sheh maˇ hk'eu pa taw leh, teˇ kanˉ te caˇ maˇ g'a, yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ peh jaˇ leh, nawˬ geh lo cawˬ ve caˬ hk'a a ciˉ keu-a, a ciˉ pehˍ k'oˆ leh lawˬ chehˇ law ceˇ. Chaw chi teˇ g'aˇ chi teˇ pehˇ tawˆ la leh, yaꞈ sheh htaˇ ve lawˬ leh k'oˆ ve a nyi taˇ nyi yaꞈ te leh awˬ hk'e teˇ pawˆ teˇ tcuhˇ di k'ai ve ceˇ k'oˆ le. Nawˬ laꞈ hkui sheh daꞈ ve maˇ heˆ laˇ, laꞈ naw cawˬ ve maˇ heˆ laˇ, nawˬ hkui sheh laꞈ sheh te ve maˇ heˆ laˇ, nawˬ kanˉ te caˇ, kanˉ te leh nawˬ ve yehˬ k'a hk'a dehꞈ caˍ piˇ-e, de k'ai ve teˇ naˇ naˇ ceˇ. Oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu yehˇ leh k'awꞈ la ve pfuhˍ cawˇ chi a, yawˇ yehˬ g'uˇ suhˍ hk'oˆ meh hk'oˆ pa la paˇ lo k'awꞈ la ve ceˇ. K'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ chaw chi paˇ meh, yaꞈ sheh nawˉ bon yehˬ awˬ hk'aw lo nehˬ awˬ ve saˍ laꞈ ma laˬ leh awˬ hk'e maˍ piˇ ve chaw, ha k'aˉ tuˬ awˬ lawn-e, pehˬ piˇ tanˇ piˇ tuˬ ga piˇ tuˬ haꞈ pehnˇ ve awˬ ceuˬ pehˬ piˇ k'oˆ ve, yawˇ meh na chehˇ mawˬ ma. Chi teˇ hkui k'o yawˇ g'uˇ suhˍ ve lawˬ leh k'oˆ chi teˇ g'aˇ tcuhˇ di k'ai ve k'oˆ ve a ciˉ kaꞈ na lu maˇ de. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ k'oˆ piˇ ve ceˇ pfuhˍ cawˇ, awˬ chawˇ, yaꞈ sheh nawˬ heˉ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nawˬ teˇ peu-eˬ k'awꞈ dawˇ nyi a nyi k'oˆ piˇ ve ceˇ. Nawˬ maˇ dawˇ nyi k'o, nawˬ beuꞈ tuˬ yoˬ. Nawˬ shu aꞈ venˇbaˆ taˍ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ htaˇ heˉ ve teˇ g'aˇ nawˬ heˉ ve hk'aˬ hk'e te heˉ le. Mawꞈ k'aw ceh na yuˬ aˉ ve laˇ, te tuˬ yoˬ mehˍ, te tuˬ mehˍ k'oˆ aˉ ve laˇ. Awˬ tehˬ tehˬ te tuˬ ve k'oˆ ve chi awˬ chi teˇ hkui nawˬ g'uˇ suhˍ huˉ a ve lawˬ leh k'oˆ chi teˇ g'aˇ, nawˬ geh lo cawˬ ve caꞈ hk'a awˬ htuˉ awˬ htuˉ k'awꞈ te kawehˇ lawˬ ve k'oˆ ma, a pi naˉ leh laˇ k'oˆ leh k'oˆ piˇ ve ceˇ. Chaw chi teˇ g'aˇ yawˇ ve yaꞈ kuiˬ yawˇ k'awꞈ shiˍ k'awꞈ mawˬ la ve tehꞈ chi hk'e k'oˆ ve law. Teˇ yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui haꞈ kuiˬ haꞈ cawˇ ve chaw mehˍ a shu le. A laˬ, leuˉ leh ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui lo chehˇ ve ngaˬ hui ve yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ, oˇ shu aꞈ haꞈ tuˬ ve aꞈ kehˉ chaw kaˬ lo kaꞈ a lawˉ g'a haꞈ ve k'oˆ ve, chaw kaˬ lo k'o shoˍ shaꞈ peuˬ taˇ leh teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ aꞈ canˇ hpehꞈ ve, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ nyi k'awꞈ mehˆ naˇ te chehˇ k'o, k'awꞈ hk'e te leh awˬ baˬ ve aꞈ haꞈ pehˍ tuˬ a le. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ ve k'oˆ ve, a shaꞈ teꞈ a caˇ hk'a dehꞈ caˍ piˇ taw piˇ-e a laˬ. Chaw mawˇ si htaˇ leh chaw mawˇ maˇ cawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ leh mehˆ g'uiˬ nuˉ e deˇ te leh, chaw mawˇ aꞈ taˇ k'awꞈ dawˇ nawˇ k'oˆ gaˇ ve. Chaw mawˇ a shaꞈ teꞈ htaˇ, ca puiˉ dawˬ puiˉ htaˇ, yehˬ puiˉ htaˇ, k'ai puiˉ laˬ puiˉ htaˇ, chaw mawˇ aꞈ hk'a dehꞈ caˍ piˇ-e. Hk'e k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ chaw mawˇ aꞈ k'awꞈ awˬ ceˬ k'awꞈ te piˇ ve ceuˬ, awˬ hpfuhˇ cawˬ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve law. Oˇ ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ piˇ cawˇ ve. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˬ baˬ ve ပညာရေးစနစ် awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ yaˇ miˇ aꞈ maˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, suhˆ taˍ duˬ taˇ g'awˇ k'oˆ ve laˇ laˇ. Liꞈ hpu hk'aw lo chi hk'e maˇ k'oˆ a taˍ meh le, tawˇ naˉ ve liꞈ 20 ka naˉ 15 nyi, suhˆ taˍ hk'a dehꞈ g'awˇ leh jawꞈ hpehꞈ k'oˆ ve. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ haꞈ k'o jawꞈ hpehꞈ ce mehˍ le laˇ. Le, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ haꞈ k'o suhˆ taˍ yuˬ leh jawꞈ maˍ piˇ ce. Maˇ jawꞈ maˍ piˇ ve law k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ awˬ e htaꞈ yaꞈ taw piˇ lawˬ tuˬ ve mehˍ ce. Hk'e pa taw leh yaˇ paˍ yaˇ haꞈ ve k'oˆ ve awˬ mawꞈ k'aw ce, haꞈ mehˍ-oˬ, haꞈ mehˍ, chi hk'e taˇ tiˇ mehˍ, oˇ hk'e taˇ tiˇ mehˍ, nuˇ lehˬ nuˇ lehˬ ce yaw chehˇ htaˇ maˇ heˆ law. Suhˆ taˍ g'awˇ cawˬ k'o g'aˇ leh, leh a shaꞈ leh lawˬ lawˬ teˇ taˇ te naˇ, jawꞈ hpehˇ piˇ, maˍ piˇ, sheˆ piˇ, haꞈ piˇ, caˍ piˇ, taw piˇ, ga piˇ, bon lawˬ piˇ. Chi hk'e ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo te cawˇ ve uiˍ jaˇ ve awˬ vuiˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve law. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ haꞈ daꞈ chaw le. ချစ်သူများနေ့ k'oˆ le le, htaˇ k'o k'oˆ le Valentine k'oˆ ve chaw chi hpaˇ dawˇ nawˇ ve le, chaw haˉ paˍ yaˇ miˇ haˉ haꞈ ve aˬ htoꞈ ma taˇ heꞈ teˇ maˬ piˇ tawꞈ heˆ te le. နှင်းဆီပန်း yuˬ leh ရှင်သန်ခြင်း k'oˆ ve aˬ hteˇ maˇ, ช็อกโกแลต yuˬ leh awˬ hk'e ချိုမိန်ခြင်း k'oˆ ve aˬ hteˇ maˇ, haꞈ ve pa taw leh nawˬ haꞈ leh ngaˬ chi hk'e te laˇ ve yoˬ le. Yaˇ miˇ haˉ ca piˇ ve chi kaꞈ, yaꞈ nyi haꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh chehˇ ve law. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o to nuˇ to shaˆ haꞈ ve k'oˆ ma, mehˆ nyi haꞈ ve, hpui yehˇ haꞈ ve, g'aꞈ yehˇ haꞈ ve, ngaˬ hui taꞈ yawˇ saˍ pa te gonˍ hk'e k'o, yawˇ yehˬ awˬ ca nyi leh laˇ, yawˇ awˬ leh hk'aw lo yawˇ maˍ laˇ ve, yawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo to nuˇ to shaˆ hk'a ceꞈ cawˬ ve k'o, yawˇ chi iˉ kaˆ hk'aw lo kaꞈ cawˬ ve, yawˇ zuhꞈ kuiˬ awˬ kaꞈ cawˬ ve, to nuˇ to shaˆ haꞈ jaˇ ve, haꞈ ve hk'e le chaw hk'e le awˬ hpfuhˇ teh leh caˍ piˇ ve, haꞈ shaˉ piˇ ve, iˉ kaˆ hehˉ piˇ ve, aˬ laˬ sheˍ teˇ nyi baˬ piˇ ve hk'a dehꞈ caˍ piˇ ve k'o, haꞈ ve pa taw leh yawˇ awˬ ceˬ g'a te piˇ ve to nuˇ to shaˆ maˇ heˆ laˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o awˬ hk'e to nuˇ to shaˆ haꞈ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ awˬ yanˇ gaˬ k'o chi baˬ piˇ leh awˬ g'awˇ hpiˇ te leh, aˬ laˬ cawˇ nehˆ k'ai ve hpuiˇ teˇ law k'o, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o awˬ cehˬ teˇ hpaˍ haꞈ ve, suhˆ ve cehˬ haꞈ ve, suhˆ cehˬ haꞈ ve, lehˬ ecology aꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui suhˆ cehˬ maˇ htu baˬ mehˍ, awˬ cehˬ g'aˇ hteꞈ ti piˇ ve mehˍ. Lehˬ awˬ cehˬ cawˬ ve pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ hui iˉ kaˆ hk'a dehꞈ chawꞈ laˇ, oxygen teˇ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a g'awˬ ve mehˍ. Teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ cawˬ k'oˆ sehˆ cawˬ daꞈ ve awˬ cehˬ haꞈ ve. Teˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'e heh tiˉ htu hk'e jaˇ leh awˬ cehˬ tiˉ htu baˬ hk'e jaˇ. Yaˇ pa taw aˬ ma tiˉ te le k'o k'o hk'e iˉ kaˆ teˇ g'uiˬ fiˍ la ve teˇ g'uiˬ ca hpehꞈ la ve naˇ. Hk'e k'o awˬ cehˬ g'a haꞈ ve, haꞈ k'o hk'e nawˬ te ve nawˬ haꞈ shaˉ ve awˬ cehˬ oˇ te hk'a dehꞈ nawˬ miˬ hkuiˇ g'a keu piˇ ve, g'a juˆ hpfuhˆ piˇ ve, iˉ kaˆ g'a pfuhˍ piˇ ve le. Haꞈ ve teˇ ceuˬ g'aꞈ nawˬ awˬ to g'a te ve k'oˆ gaˇ daˇ leh te g'a te ve, leuˉ leh G'uiˬsha haꞈ ve. Ngaˬ hui G'uiˬsha haꞈ jaˇ haꞈ jaˇ k'oˆ leh mawꞈ k'aw ceh k'oˆ ve chaw, tawˇ hkawˇ k'o maˇ na gaˇ ve k'oˆ ve, iˉ vaꞈ leh a daꞈ hk'e yoˬ. G'uiˬsha a loˍ k'o maˇ te gaˇ maˇ te biˇ gaˇ ve k'oˆ ve, chaw maˍ k'o chaw paˇ tawˆ e ve teˇ ceuˬ teˇ te chehˇ k'o, hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha haꞈ ve awˬ ceuˬ te biˇ la tuˬ le a laˇ. Le chi pa taw leh yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le, yaꞈ sheh htaˇ tcuh yaˇ uiˍ Yoˇhanˬ htaꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, nyiˇ ceuˬ teˇ cawˬ ceˇ. Awˬ lawn peu teˇ ceuˬ mawꞈ k'aw ceh taˇ haꞈ ceˇ. Mawꞈ k'aw ceh taˇ haꞈ. Yaꞈ nyi taˍ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui haꞈ kuiˬ haꞈ cawˇ ve haꞈ jaˇ mehˍ k'oˆ ve le. Bon lawˬ k'awꞈ dawˇ ve shehˍ hawˉ ve hk'e ceh yoˬ leh, a sheh htaˇ g'aw hk'awꞈ daꞈ kuiˬ teˇ chi taw cawˬ ve, ngaˬ hui mawꞈ k'aw te leh g'aw k'ai taˍ mehˍ oˇ ve teˇ hpaˍ, aˬ meuꞈ gaˇ laˇ k'o ngaˬ hui leh tuˇ g'a k'awꞈ te k'ai tuˬ ve, aˬ laˬ caˇ daꞈ ve, fawˉ mehˍ daꞈ ve, hkawehˉ daꞈ ve, yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ chaw haꞈ pehnˇ ve loꞈ la laˇ k'o mehˉ k'ai ve k'o, oˇ hk'e ve maˇ cawˬ piˇ k'oˆ leh, teˇ chi taw ve chi ngaˬ hui mawꞈ k'aw te leh g'aw k'ai ve hk'e le, g'a k'awꞈ laꞈ sheh te leh g'a k'awꞈ te k'ai tuˬ ve pa taw, mawꞈ k'aw ceh haꞈ ve te leh awˬ hk'e, mvuhˇ haw hk'aw ceh haꞈ chehˇ ve law k'o, shu maˇ na gaˇ-oˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo nawˬ haꞈ ve awˬ ceuˬ nawˬ maˍ ve hk'e le, nawˬ hk'a dehꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ sheh k'ai piˇ ve hk'e le, nawˬ awˬ to kaꞈ hk'a dehꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ mawˇ k'aw kaꞈ yaw leh awˬ to laꞈ sheh kaꞈ te k'o hk'e, shu chiˇ nyi leh henˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ hpehꞈ piˇ ve a laˇ. Le chi pa taw yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ le haꞈ ve awˬ nyi, haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ nyi, aˬ mvuhˇ peuˬ paˇ siˍ ve awˬ yanˇ law k'o, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ le pre Valentine Day te tuˬ ve a suhˍ sheˍ cawˬ taˍ ve yoˬ. Maˇ gaˬ shiˍ kaꞈ g'a te ve le, haꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpeuꞈ tawˆ ve a suhˍ sheˍ teˇ hpaˍ te leh awˬ hk'e, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve awˬ ceuˬ leuˉ leh yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ shiˍ la tuˬ, yehˬ k'a chaw teˇ g'aˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ biˇ la g'a tuˬ awˬ pon chi awˬ hk'e maˇ te le. Mawꞈ k'aw ceh taˇ haꞈ, awˬ tehˬ tehˬ laꞈ sheh kaꞈ te leh awˬ hk'e, teˇ geh hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve htaꞈ k'awꞈ hpeuꞈ maw tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˍ ve hk'e le, ngaˬ hui k'oˆ ve hk'e le, ngaˬ hui yaw ve hk'e le, ngaˬ hui ha tehˬ awˬ hk'oˆ lo tawˆ la taˍ ve tawˇ hkawˇ hk'e le, ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'aꞈ te leh a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon cuˇ caˇ leh, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ te biˇ a veuˬ. Teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh miˇ awˬ nehˬ Liꞈ hpu cawˇ yaˇ teˇ hpaˍ k'a muiˬ hk'aw k'a chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. yaꞈ k'ai laˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ maˇ k'oˆ, k'a muiˬ hkawˇ k'a chiˇ mvuh k'ai laˇ ve teˇ moˍ le le teˇ g'aˇ le le htaꞈ maˇ k'oˆ, hkawˇ kaˇ ha moˍ taꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ k'ai laˇ ve bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a gaˬ la ve Hkriꞈ chaw hkehˉ chaw htaꞈ tanˬ leh ceˇ cawˬ yaˇ teˇ le htaꞈ maˇ k'oˆ, online awˬ hk'aw lo teˇ geh bon lawˬ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ngaˬ hui mvuhˇ hk'awˇ mvuhˇ paˍ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh awˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ k'a muiˬ hkawˇ teˇ maˬ k'a chiˇ mvuh taˉ leh peuˬ piˇ tuˬ ve naˍ baꞈ 99 maˬ, naˍ baꞈ 99 maˬ haꞈ pehnˇ ve hk'a biˇ cawˬ yawˇ ve awˬ pfuhˇ cawˬ ve yoˬ. Htaˇ po hkawˇ htaꞈ na leh teˇ geh tuˬ k'a tuˬ yoˬ. Shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpanˍ ceˬ leh uˉ peunˍ haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ Awˬ pa G'uiˬsha ve ha k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ, miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ leh a shaꞈ tanˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'a peu-eˬ leh, ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ leh ga laˇ tcuhˉ taˍ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chaw yaˇ ca piˇ maˇ g'a, ca dawˇ maˇ gaˬ leh ca te yuˬ maˇ g'a ve ha lehˬ ve dawˇ sha ve gawˬ lehˬ ve leh, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh awˬ chawˇ muiˬ daꞈ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ leh uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ awˬ pon coˇ caˇ leh chiˇ aꞈ chehˇ ve G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Aˬmenˍ.